Ea mai lau whaatamasoare inga Samoa e le nei aso. Ia e tenane foi o le ua o tātou wanga atu i le whaai unga o le nei vai aso atua. Sa whea ngai ei mawholonga ia. O whaiva lava ua masani ai i tātou i le aso ma le aso. Ia o whaiva lava e tātou te tuina atu i tālo sanga. Ma o tātou mana onga li lilo i te tonu o tātou lava Lotto. I le atua ina i alofangia tātou savalinga, ma whaamoemoenga, ma fuafuanga, ma i le aso, o le taimi, ma le taimi. Ia ma lor folau. Le ua tau ngā ngaifo ia le malosi fo i o le la i le nei aso, i le whenga iai, ma le nei ai o lo mātou ngā rurue, ma le nofo ai. E le manatu o luai i tūlā ia tau amata o le nei aso to nai nisi o atunu. E le tutusa ma taimi o le nei atunu o lo mātou no fuai. Feitawina o i tūlā ma taimi ma aso. Ia i whapena fo i masina ma tausanga. A whaila e moni le tau mate ua ma le ifua ma la whai mai. I whanunga mātango fie ma le angale lei o le atua. I le nei aso fau, ia, ma lo lava le soifua Manuia. Ai, o le ua savari vali atu i le afo le lima, ia, ma le anganga masani lava o le si ufafonga o le tae au fau e mafua i lava na porkalame le aso ma le aso. O lo mātou fia o ngā lava mo lo tātu atunu. Pa anga ua masani ai le si ufafonga o le tae au fau. Ia e te nane lava foi o so se Samoa o lo mauaina mai i lau Faafofoga'aga ia la mātou au nanga. Ia ma lo lava le tauatai ma le langi mamai lo tō soifua. Ai whaise tātou lotu o porkalamea na ama ua pei ua masani ai le nei au nanga. E le ngata o mea ua o na o inai i tātou. E tātou manatu lava so se whai ngā mea lava lo tātou atunu o Samoa. E le mawhai lava o na o loa. E ao lava o na tuu i le atua o le whaavai ai lo tātou atunu o mara tātou taltonunga whakerisiano Samoa. E ao na tuu i a te ia o tātou teimi na ia vi ia la nā fio. Ia masai o tātou whaatasi mai ai ni nai se kone ma ni nai minute o pisi o ngā ruenga ma whi au masani ai. Ia te nane whi o le amatanga o le tautua ma le unanga o le si ufonga o le taia fau. E whape la lava o nao mātou whaia. Nei la aso i le tau mawhai atu o lo wharuarese o le si ufonga o le taia fau. Ia mapuaneia. Tuwane i lalo lau purumu. Ia pe whaamalo ane te isi lau telefoni. Ia se i whaisa tātou lotu. Ia ona e toi apalole, ia o mea whai ngā ruenga masani na o le Facebook. Ia ma matai la tātou maafutanga i le nei aso. Tātou porkalame pe on Fofogaina. Ia tātou tāpua i atu le tua, so na vi inga tātou pepese ai.
Tātou ifo ma te talo I le tua. Le tua mamanai. Ao tau mawhai atu lau whanau e vivi I a te oe le nei vaenga o le aso. Awa mātou whaololo ma au le li I lo suafa. Ina ia lofa ma Faafofoga'aga mai la mātou au ngani e ala I la mātou tāpua inga nei. Tu lava le maleanga o mātou masani ai. Le mawhai lava o na o mātou a apaloa I meo le nalolangi nei. E au noa malo mātou o atu I la ua fio le li e. Se I o mātou whaafetaia oe lo mātou tamai. A wā o lau pule whaasoifua le nei ua toi whei loa iai I mātou. I nei vaenga ua ngā o sia e le poto ma le ata mai o tangata. Na e mūsu ia ina e ala I lo malama lama. Ma ua whaingo fie ai nei aso I tūlanga o wheso o tainga e pe ona o mātou iai fo'i le nei aso ma la mātou o nanga whaiwhai pēa. O la mātou whaaftai le li ie I la o fio. A wāwa le bea lava nei vaenga e whai ma awala. Mātou te whaalau tele ina ai le vi inga o oe lo mātou atua se ia so o turu inga o le lalolangi uma. Malo o pule, malo I lo ua lofa le atua wa o mātou toe whei loa I mau tangata I le Manuia. Sa o mātou tā ape ape ma vala ai. I le Tele fo'i o I tūla e te nane, e ui lava I no mātou le mafuta I le tino nei. Ia e vi ia la u fio ia wala ua o mātou whesota iai. Lau pule wha soifua I lo lātou soifua e whapena I lo mātou ola, vi ia ma aleluia lava oe lo mātou tamai. Ngā luenga fo isa whea ngai ma lau whanau mou tangata I le nei vai aso atoa. E te nane o le nei aso, ia ua mālo I lau taita inga tonu. Ua mālo whaaftai lo leo leo ma lau pui puinga. E te nane o le anganga pa I o lau fio. Whaatonu folau ma musu iaina I mātou ina I o mātou tutu maupea I le whaatutu atu I a te oe. E le aise mea e whaingatai lau fio. A wā e te sila fio o mātou Lotto ma o mātou mana tunatunga. E waweo na e tali mai ma e apa mai e whaatino o mātou langona. Pe ao mātou wole atu I lau fio. Whaaftai le tua o no lo wanganga pa ia. Whaaftai o no lo walo I Yesu Keriso. O le ua mawai e mātou le so tanga ma oe lo mātou tamai. E ala I lona toi tū manu malo mai. Mātou salamo ma whaatu tua I la ua fio ma lo ua lofa. E ala I lo mātou tausia ma le usita ia o lo finangalo. O na ia I mātou leo au mea lofa I so se ala I te finangalo I te foa I mai. Mātou whaaftai ia te oe. Ia o le nei aso. Ma o mātou lava singa uma sa whea ngai mai mātou mai lava I le tai au. Ua Manuia talu lo maftaina o I mātou. O mātou tu atu I lau a whio le nei o unanga le si ufonga o le tai a fau. Ina ia tō mai o Manuia le li ia Manuia ai. Me uma mātou te whaia ina ia vi ia lau a whio e te nane foi. O tangata whaafonga mai I tūlangi ese. Iei le Manuia o oe le atua. I le amataina o la mātou maftanga ia mātou porkalame pe o na masani ai. Se ia o I lona taunu unga. A o le me moni lava. E le mwhaiona o mātou whaia pe au noa malo Suasua ni mai. Wina mai au mea lofa le li ie. Te nane o loa nganga pa ia. Ia e mawhai ei o na ngā lulue I mātou. A wase vi inga o lau fio I lona I unga. Anga salama mea ua ale wai mātou le single whanga mamana lau fio. A mole le te mai wha maa ngalo I mātou. Ia, tū mau maia ma mafuta mai pēr lau fio. Se iai o le nei au nanga mātou vi ia ma whaafetai ai pēr lau pule whaasoifua. Nei se i o I le whaamavau. Ono Yesu le ri mo le whaaola wala tuai la mātou te talo. Amene.
Suasua lauipu Faafetai Yesu Faafetai O leua umala tātou whainga lotu. Ia. O le mesili lava ua umao na o tātou whaafetaia lo tātou tua. Awa ana le se noa lava ia. Ia manu ua ata whasaina la tātou wholonga. Se manu foi tātou Tele whatapai ma fe mōni maua ina lo tō soifua Manuia a o se ola fo i ole ni o unanga. Fa'afeloa i la si ufongo le tai o fo. Ia. A mataia sa mātou tala e fa'afeloa i atuai i le au whainga luenga tutofia le tua. O e ua wha'auina awala na fe au malana tala inga. Fa'alau Tele lona malo i le soifuanga nei. O e o tātou whaalangina i o le au whainga luenga pa ia le tua. O lotu ese o tāpua inga ese i lo tātou o tunu o lo o iai au na tutofia le tua o lātou fesoasoani e ala i o lātou whare tua. E whaatalo whātul si whonga o le tai a whau. Ma loa fua ai lau ua maua i lo tō soi fua Manuia. Ai te nane foi. Ia, o le whaafetai ona o loutou soifua whaitau langa e ala i loutou soifua. Ua avea lava o tau ma so o tanga i le wā o tangata ia malo tātua tua e ala i loutou whaiva te talo. O loutou puna punou ma le whaafale le malu o loutou whaatuna pau lia i a Fai'oanga ma la whanga i te nane foi o e kalesia no nori manu ina ia soifua ke erisiano le atunu o Samoa. E le ngata o lautou whaiva i au na tatofia le tua i lo tātou atunu. A o atunu o e mamao ese mai lo tātou atunu e pei foi o na iai le nei atunu.
au na tofia le tua I tapo inga ese e whaafeilo ia tu le nganga whaaloalo le siu whango le tai fou talofa lava pa ia whale atunu pa ia lava mai po masame le malai o le tui manua ia ma lona one sa se ia pa ia le tai ula o na whanua ma feeling pule tu o lona maota ia na tawilo ai manu ma pa ia o lo tātua tunu whaafeilo ia tuai le nganga whaaloalo ia la valea ua tama ma ainga o ainga ma tama o I tu au ma la taua ainga I le tai ma le vao fontia wa e whainga tā lau sunga ia tu mua ma puli ia so poloa sa mātou whaafeilo ai a wā le moto salaia le nofa ma pū ma le whadanga furu o pa ia la valea wā o e sua ma le vai whanua fo mai tulangi sa ole ma sa le mua ma le nau niun sa e pa ia e tausi e tamatua ia ai te nane o lo mātou fia o atu e whainga tā oe le Manua Tele I le Fai'oa ri whatui ia te nane fo I le la au nā mutasi ia ma le au wa o to talofa lava oe le manua ma lor so fo Manuia ia te o Samoa I lona lau te lenga ma lona tā lau tele ina o sa ma o whainga tā ia nunu atu o le o tō whinga lava ia lo tātua tunu whea ngai whare o polu li o sia o tō pa ia mo tō mamalu ia o la lātou whatu ainga tau silea tau lava I no mātou whatu lau I o sa mo whainga tā mo mātou ngana whaafeilo I talofa lava e te nana whainga malo I tō na lua o lo tātua tunu I se sifo ma se sae le malo tō tasi o Samoa ia te nane foi le whainga malo tuila manua ia Amerika Samoa mātou te whaafeilo I atu I le nganga whaaloalo ia I tai whaale malo ia malo le ngā lulue malo le tau wata I o tō whaiva e le whaingo fie lau tō pitola au le anga e whea ngai ma whaingta e whea ngai ma whaitionga e upu ia e tangata ona o le atunu lava ina whaamaringa tā ai pita iane ia o tō whaiva lava ia e ngalua ina lava ma whaao sofia e le nganga o le atua e wha momoli atua I le nganga whaafutai ma le nganga whaamalo mo mātou whaafeilo I atua I talofa lava ia Antonu o leu au tō mapuane ia le pa ia o lo tātua tunu mai whaiva sa whea ngai ai le ni vai aso atoa ia lele ua siri ofe la ai ngā tautai wa atu e foi ia se I whailo le atu o le foi mua a walu tō ngā patia ma lu tō whātua tia ia I le tautuaina le ngata o ainga o nuu ma whioanga ia te nane foi o ngā luenga le tua ma lor soifua ma lo le langi mama ia le ngata I le whangoreina foi pa anga mo o mamai al si whango le tai fau o maftamai ia e whaafeilo e tuai ia I le whatasmai o le sunga ia Paul Smiko e te nane foi Tassi Smith Kenny X 801 se Yuli ma lo lava le soifua Manuia le tō fine te maitai te akono ia tala peili talo whalava ia wape foi le sunga ia T King po King T malo soifua Manuia whaaftai whatasmai ia le te maitai whaatina o le na foi ingoa le whaalaputunga Tausala Samoa ia po le na le whalitua ia Papaloloa Mary Collins ia talofa ia te o tō fine malo soifua Manuia tonga sa e tau vao talofa lava I le ngata I lea o le tāpo inga le whalitua ia soli ulale talofa lava soli malo soifua le ora ngadue le ni aso te nane fo o le ni vai aso atoa si o tō fine mafuta mai takoma I Washington malo lama Helen malo soifua I ele manatu ia o lo Manuia ma malolosi si o lua ainga te nane fo o le no foalo o lo tele atu ma ulua
Tasi Smith, le ngata i lea, o le tamaita ia Amelia Whaamoana, ma lo lava whaaftai tele lava i Lotto mafuta mai o autou saunuanga Fai'oa, Manuia, mo le whaamalo, o le nganga fo i le nā, i le siu fonga le tai au fau, mo le whaawawina o lana tautua, mo le waunanga i le nei aso, ae tainane o lana porkalame o le saafi le Fai'oa, e pei o na tātou mafuta ai, Fai'oa e tuai le nganga whaaloalo, talofa lava, o le ua toa i taunu mai le sopo sa ngato unungia, ia mālolo so i fua Manuia ka maiki whareaka, talofa lava, ia whatasi ai manisi o le maua, ia loutou mafuta mai, malou, ia po outou whaongaina se app, o le alava, ia ai mātou te Fai'oa i le whangaloina loutou, mai mua tā pua i mai, o alo whaiva si ufongo le tai o faulan au nanga e peo na masane ai, e le nei aso whareile au oi iungi le mea, le o tātou tu vai mai le aso lona lua o le nei masina o iuni, masina lona ono o le tausanga ua afar sawaringa. Ia, malo whaaftai. Ai, o sa ma Fai'oa, ia, ma le fiango fo le whaatono o le o tai le soa i le nei Afiafi o lo vea ma tātou o iti, sunga le au ia tui la epa whaafetai sua, li o sua, ia whaatasi ma lau tau ono sui foina aromai. Pesele nei whanau Tele aisa ma whaatalofa as Fai'oa mo o tau o mafta mai. Simari whaafonga.
O le ua tule mai le taimi le ni vaenga o le awa uli. I le nei ai o long pizza lo iai le poto o tua fasa launga si fongo le taia fau. O le ua toa sifuru ma le 2 minute o na tā leo le tūlai ono. Whawhiloa ea tulta i le mafta mai ma le whatasmai o wa aloa si fuiva. Excuse me. E whapewhai o na whawhiloa ea tu ia Blue Winter o lo o mafta mai. Ia, malo lava whaftai tele lava i lo tau whaaloto tele mai. Ia e ala i au tau whaatalofa. Ia e vea fwoi ma whaamawhana whananga. Ia i lo nofo to tasi atu na wau i nei. Ia ai tau mai mua mai. Nevo si osi o leo mawhata mai whaatalofa atu i lo fio mai malu tala au mai. Ia o a mai le na ayo yuta o lo e fio mai papa aoi. Ai e pia una uta ua i le te miu mawai. O le ua o la tātou savalinga po la tātou wholaunga i le afa o le nito sanga lua afe lua se fulu ma le tolu o lona winga. O le a mata voi lao na o tātou whaitawina atu le isi ono masina. Tātou te wholau ai. Ma o tātou ngā lurue ai. Se mea ina a mawe o le aso. Tātou mawhau whaula po ania tātou mea na whai ina ua uma. Lotto o le vai luanga e tuana i ai le lua se furu ma le lua. A le o tātou tū vai mai le lua se furu ma le tolu. Ia tātou whaitawane a ia i tātou lawa ia. Po ania tātou me sa whai. Pe fiania tātou me se se na whai. Ai fiani nai me sa o sa ai. O toi ngā tūlanga whape te tau ao no tātou whaitawina. Awane i misia i tātou le tūlanga le nā. A tonu pe tele o no tātou whaitawina me sa whai e leisi. Ai titi o no tātou whaitaua o tātou lava tū maanga sa o tātou iai. Ai i le manatu iai i le soifua ia ma le ola o le tangata. E na o mea le leia na ia whaia na te matawina. I ngā saua i lole ma ko i ngā mangaku anga le ai a. Si o ungo uwaku i o whai le kongu o le. I oe. O kele i loku i le asasarenga. Ai o whaalongo aku o whape i ngā whai le amarea. I o koe luaku a. A tono o tuai ngā tūlanga nā. O loo mā tele i pēa lo tātou soifua. A wae o tala vea i fo ia ui i le tūlanga. I oe. I o na saurole i le whaupunga fo i le tātou wanga ngana. O anga lea ia. O le au ainga o au. Ia, ai le ngana whaperetania la ia. Ia o le au ai emasa. O le ai em lava. O au lava. E te tau lao no tātou mawhauwhau whapena. Pe fiani o au no tātou matawina mo tātou kuluku ai ma tala noa ai. O le a ua ono masina o tala noa lava i le mena whai a whepuari. I o e tau ave whapena. Ai se ae te le tala noa i sina vaenga i titi. Fo lea po se vaenga te le oni o whale tonu. I o e. Ai se ae te le whaailoa ai le mawaina e lo to'olua o lau Facebook. E ama. Te tau ao na ave uma mea ngā. Awale a vea nao ni nai vaenga fo i le tau le lei ai tātou ma tūlanga fo i e atangi ai o tātou mana o i le viinga. I oi. Ia lea la o tātou wanga i mai i aiuni. Ma sinalo na ono. Awhare sa walinga ma le wholaunga. Ia tātou wanga i role anga i le isi ono ma sina se ia tau i a te sema. Ia. O le ala le tūlanga la.
tauā ona o tātou mafaufauana. A whapea le leo na whafoe mai anuali tau mai i a iuni. I lona aso lua. Po le aso tolu fo i a te utou i Australia ma New Zealand ma Samoa. Ia. Ea. Ele i ono li liu le tofa. Ele i iai ea se langona ma se manatu fo i le whapeane. Se whaila sina mea o ngā. Ale o le ekalisia. Ia, o si au dua po mo o ma le matua ma le whanau i te tonu lava o le loto i whale o le ainga. Ia pe whaisina o ngā i le ainga. Se tautua se i tau whaau pōpo ni isi maila o le mea na iei le tautua. Ia po le kele o le whaapasi ma le alo o le whaalavi. Ia, e te tau na alo le lei mai. Alo le lei mai e osi ainga. A wā o le mea monia. Oi, sole. O le aia i tātou tangata Samoa. O lo ia i tātou lava le angai. O le tū lea ma le soifuanga o tātou Samoa. Tātou te tua i o tātou ainga. Lea lava le i tu ainga ta mai ma mea lofa tau le mafaufau o whaasoa i le tua ia ona Manuia i a te oe. O le afo i le tele o le sisi peni o lo ia oe ua e whaapeane a oe ua e milionea o tele au oa o le mea moni lava e tele tua i ai. Tele tua i le nā. E iai lava le mawhanawhana o le soso onga o lou tangata ma lou ainga. O le masani aia le Samoa, e pi le masani tele i le soifuanga o le teutupe o le ave le bank. E ia le tala e masani o no ta whaalongo i le au mātutua o le bank lava le tangata Samoa o lona ainga. E pi e teu i nāna teu ngā oa. Whape i ona whaatino lena o le osi ainga. Le asina mea iti ua ia maua i lana whaatama soale ingai i whaiva ua Manuia i nā i le tua. E panu mai lo le whaalawlawe e ave umai le ainga. E iti a mo i tātou i nei malo tātou loto i whale i a mama makamiki. Ai tele ale alu le ainga. Ia. E le ina o sina tu watu o le si ufonga o le tae whau manana porkalame o sa Afiafi Fai'oa. A ina lava i ai le uta le whaimea. Ia. Le ua toi 5 minute o na tā leo li tu lai ono wat se pesele nei. Ia. E whaingata lau tō whaafonga. Sofa he le I malingi foi ona le mata be aisea masalo ai ona ole ona matui tui ona tina ua mafuai na le mawasana tala Sami Lotto il sa ilinga o se vai fofo il Lotto le sapelle nella mai a uomo la uva a uana nafi o le to ma mai
mole o tupea awalau Faafofoga'aga Samoa ia faafiafiaga voe au peso filoi ia e whanofongofia i foi utu finangalo e wale whianga iai mfo i matiu te mawhaiva i lenei aso. O le ua tātonu nei le tūlae ono ia i le taimi California i saute ma le nei a Ayo Long Beach i le nei vaenga o le whaawawina pea o le tautua le siufonga o le tae fau molo tupa ia. E whaawhilo i atu ia moe vao vai pou. E tanane foi o le Red Rapids tufunga Vetrina Danau Danau ma lola wal soi fo Manuia va pe foi nevo si osi ia whaaftai o tō whinangalo pe ona mawatu e renga te leo le mawhtamai o Maria le sina tawai ta lofa lava ma lola soi fo Manuia e pe ua tutupu mai foi manatu ma Fa'o Sofia foi langona ina utala noa ina i vaenga ia. E pe o tau ngā oa nā le tangata Samoa ia, o lona ainga. Ioi. Le alawa sina mea i titi e maua, e tūa masavali. Osi le ainga. Le anga fo ia iai le tātou upu fo i lea wha muanga ngana. O ainga Samoa e mativa whesanga i. Si mea iti mai lea, o si mea iti mai lea. E tupu ae, wha tupu e le tua. Ia ona tele a leo ni ana mea lofa. E wha Manuia i nai, a inga Samoa e wha pena o nā tia e. A tia e wha tasi. I le langona ma le Lotto e tasi. Ia e tau whai apo wha tasi tūlanga o mea ia. Pewa o mana tua i fo i la. Le whainga tauranga le tangata Samoa ina ua malama i le atua malona lofa e ala i lana ngā lue i tutono e kalesia e peo na iai. O le se fulua ia le tangata Lotto Samoa e ui ai na wha mafa mai ma poloa ina malosi mai e le tuspa ia i le whianga inga tuai. Ia le se fulua i o mea e momoli i le atua. Ai le ai pe ua wha au popo i ai e le Samoa i lona lava tari tonunga o le anganga whaitaulanga i le atua. A whaitau atu la le se fulua i le tangata Samoa i le o singa o lona a inga whale anganga o lana i kalesia. A le mea monia po le iwa se fulua po le iwa se fulu pasene o mea na maua e le tau mawhai e le tangata Lotto Samoa. E ave mare kalesia. Le nā i le langona nā mare manatu e leo i nei. A i le leo na whai le tauranga i le tu. O le isi foi la vaenga pe walu foi pe o tau a tangia mai ei wa iei ni upu e la lafo. Le anga iei ale tangata e lafo ma le anganga whaatua tua moni. Ioi. O le mea le wa ia lafo e sila alofa mai le tua ma wha Manuia mai. Sanga wha Manuia mai. E ala i le whaitau i se taui. I mea e foa i atu. Wa le mea moni ale na. Ia. Awa onga fo ia nisi e kalesia o lo tā mau pēa i le se furuai. A o nisi lava e kalesia kerisiano. Lei o le tūlanga lena. E monia o lai lafo le se furuai. Ai awha au pōpora i ei Malaysia mau lave o le foa. So i fua whaitaulanga. E pi pēnā se whaitaunga. Pe o le iwa se furuai o oa ma ta mau a inga. O le taui o le afulilingi ma ngā pātia i tiu te whai ma ngā ruenga ale tangata whaatuatua i le atua. O le nā. E mulia i ale manatu i nei. A i le leo na ofo le Lotto e whaatino i le whai ngā taulanga.
ma le manatu la le na. E whaatupu e le atua le whainga tauranga. O le mea malosi ala i le loto e mafua ai ona iai le langona le na e whaatupu. E whaatupu e le atua le fia i le loto. E whai tauranga pea. Tu sāpo le lima vai ma le mativa. Ai ave ma le loto. Ave ma le nau. O lo si la whanga ma mana le atua. E le foa i ma le whainga tauranga. O le ale tae ai manatu tari tonunga fo i ma awa o ngā nisio e kalesia. Le manatu ane. E le ale ta pena mō le loto i whale. O le ainga. E moni. Ese aia awa o ngā. E peta iane e leanga ina ni te iwa whapea nisi ua. O se mata upu wha le tuspa ia po o se mata upu wha le anganga o lo tau mo whai atuai lau tō. Ai pe o tūlanga na i le wha o ngā ina o le fōa ia le atua e le Samoa. Le pe ua le anga e lua ainga o le tangata. Tu o ia le ainga o le tūtinama le ainga tamā. Ai o le tūlo Lotto i le tala noa i le neitem. O le ainga wha le tino. Ma lou ainga wha le anganga. A so i fua mai le pepe fou i le lalolangi nei, e whai le ala la whanga whai lotu le whai whiau. Ioi, e te so i fua nei tu tonu o lou loto i whale, ma lou a inga whale tino. Ai whaapa ia, e susu atu le au nā le atua, o le tai mua, o le tai, o le matai, o le ainga whale kalesia. E mo moli atu le whiau o le tala le lei o whaiva o le kalesia. Le anga e lua ainga. Ainga i la le tino, ma le ainga i la le anganga. No tau whaitu lei whatasile e o le soifua o le tama ma le teine tala vau le whatu a whanawane. Tama i titi. E a o hina i mea o le tino nei, whatasi ai, ma le tala le lei i a ke riso. Ia, isi tepua ua umona whatulanga ina, ia e a o hina ai, ia le tala vau ma le au nini i ua whatu a soifua mai. Tūlanga na. Se ia o lava i ua tupu a e ua malosi. Malosi le tino, malosi le mawhauwhau, ua iai tūlanga u te tau, ona au na ua le tala le leia ke riso. I te tonu o loto i whale kalesia. O lona a inga lona lua lea. O le na. Ia. Ai awane ngalo. Ua fia le matua o a inga Samoa. A olo ia le anganga na family first. Mua a inga. Ua ia se swinga ia tātou tau mawhainga. O e mafuai ona langona le langona le na. Wha mua a inga. Ele ai. E o a kai au ka wha alongo aku. Ua oi mai le lo makua. E kwa kere fo ingi whaara ve lavi. Kwa umako fo ili sao wha ia le laiku. A le fo ka umai le oki le laiku. O le ngona na. Tātou te whiua e tuli le nei ma le nā o le soifuanga nei. I le manatu le nā. Wha mua ai. Ele ai. Le anga ina nei o tātou li lifo i le ainga wha le tino. E wha whele atua me Yesu Kiriso ma le anga pa ia malona ai. Le stepo mua le nā e tauna o tātou wha mua. Le nā e pi wha pēnā ai le la fonga o le se furu ai. Nisi o tangato e kalesia keusiano. Ioi. E ui ai na polo ina malosi. Le tusi sa e ala i le whainga se furu ai le nā ele. Ioi. E pi o le hulanga ale nā o le Samoa na tupu mai ia. Ina ua tali tonua iai. Ne o le atua na te fōai. E le o se tau i la le mea le nā mai le atua. O Manuia sa ati mai. Le anga whai mai fo i le isia o ngā le tuspa ia. A o le mai lo uso i lo ofu tino. Ape i ma lo ofu tele. Ioi. Ai ai masisi ofu e waku i ave iai.
A ole mai te lua o mai ai le mai lai tasi. Whatapo le ei mai la. Awa o ngana nā re tu sa. Awa ni tā mau. Ma awa ni tā tu turi mata ia upu o whatonunga. A le loto fua te i fo e te ti e ane le manatu o le tangata ua whaatala le ina moni. Le nai pi whapena i le lafo le Samoa. I lona a inga, i le ngata o le a inga whaatitino, lona a inga e masani ai, a o le a inga whaatanganga. Ona le se fuluai ai lea o mea na te lafo. I mea na fuluai e lea tua i tau i o ana ngaluinga. O ana wha Manuia. Ia o kuranga. O le fiku se fuluai, valu se fuluai, iwa se fuluai, e la lafo oma ma le Lotto malie. Lafo o mea de vai. Ioi. A o le nei lava i tau i le atua tu vale ma le popole. Fai mai le isi vaenga a se ua ngau si a kako mea. O le ae pe pisa i mai le au fasa i e na o fai numera. A o fea ni tupe. Fea tino i tupe. Le ala tātou fai tau ma lau tau Faafofoga'aga i le tala wha tau o le tupe le pisa i ngai fo isi au ua ngā o se kala wha kakau. Tasi ma le fia, valu, piliona. Mea alofa sa ati mai a le tua. Pe a ngā lulue puno wai. Wha tua ma punou pea e savali. Faitalia ia ma foai. Ia le a tupu. Le tupu ale whalawa le kate. E le wha umatia foi le suau u le whangu. Foai le tu. E pi wha pena ia. Lo tātou soifuanga nei. Le ala ua o lo tātou savalinga ia iuni. A whai ai le i. E te mawhawhawane le i lava sau tā pena. Sau ngā ruenga sa whai. Io le te meale ni. Io e. Foi lau mafuta mai nisi o wo mamai ale. Tātou ainga nei o le si whonga le tai fau. A whelo e atua ia tau pāre mia e le whatas mai. Te nane whai o le te mai tai a ana kose. Ia. Mā lor so i fua Manuia. Va ai atu le te mire nei Lotto pito. Ana ia ua pala le meo le mori. Fuaka mori nga kele ringi vai kau. Ia, mā lor so i fua Manuia. Paul Sminko. Lo ainga lava o lo whaula la iai le oa ma le tamau ainga o le tangata. E le pe o tui lan basai lele. Nai whato ese i ara puka pāre mi o fiti o no le atunu lea o lo te wai oa tui la e pasai lele. Sa langona le maa o sai lele ni utoe ai mai ua aluatu le pāre mi fiti lea na whapesa i lele o rambuka o le dictator. A vea oiam pāre mi wha mau oa sa ma nei si mea le wai tue wha manatu mai pa whaftai. Ia. E le mea tā ua no pikia mai i nā Paul Sminko. Nanga o le mea o no wha no ai Tele o no tū maanga alu tātou tunu. Ai o le ai se teimi o na o foile i o se tātou tala. Whina ngalo le uso ia king. Le foa i le nā le tangata ua mausali ma moni. Le whatu tua i le atua. Aso nei, ua maua tangata i leo la whatu sa tusa ma le whai mea whiwawa a iai. Ma neia ia, ma lo whawhatai. Te tele lava. Le anga e ia le tal tonunga o le tangata Samoa. E le ngata o lona ainga whaalitino e pei e panu uma ia na oa. Ai ali liu mai foila ile. Ia. O aso ia e tātou te whaalongo ai na i o tātou matua tausi. Io e. E whaamanatu lamba i le au tautua. Mea o le a whai le a sā, ma le a sā, ma le a sā. O le taulanga le au tau mawhai. O le taulanga le au leo leo. Io e. O le alofa o le whaiwhi au. E ui aina pei e a musia maulangia isi e kalesia.
whaapea e tele le tamau a inga ma. Ai, o le tapu e ina le nā ma le atina enga pea le nā o le soifua whai taulanga o le tangata. E ali tino mai ala e o mai aso nei. E o mai aso nei. E matawina tele ini whaalapu tonga e whai. Ai nu mia ai la tangato e kale se te tasia. Io e. E va ai la le tūlanga le nā. Mo le meo le soifua whai taulanga. Io e. Tūlanga ana e sao le leia. E le whai live Suasua ni mai le tamaita ia ana. Moni le lei Fofogaina ua tawaaia atu I whaele leanga mai le tua sau. Tele le morisaina vi ia le tua I nei mau whaamonianga. E whai ala utala o le tangata na whaila na live. I le marketi o tele ilopo o le marketi le I utai whongarei. I le aso na taa milo ai le group whailea na watu le charter whailea I la usaina. Lo se lauri masifuru le. E fe pisa I ngai whaile si tū le e tua I nai whaile. Whionga le minstai na tūlanga. O ka vai aku le aingo whai pula. Io e. E tā ua tā tō sifo whai pula. E tā ua sai o whai pala. Whai o tā. Ka vai aku le aingo whai o le usainga sole. Io e. Ia. Ai li liwa kule aka I piko. Ala tufa ti pa modia. A resi group. O tu ainga whatauna. Ai umange pe korungi mori. Ai kufa kipa foi lea. E pie maa lie le wa ai. A ore me tā ua o lai whai whatau. Io e. Tūlanga mātango fiele nā o le nei wai tau. Ia ele ngatala o le mori. A o le tele ma le tamau a inga o fua o le lau ele. Le ua o tātou wa ai. O le matango fia I o le tūlanga lea. O te whawhetai ia ui e le tō whāma le whautautanga. Whionga le minsta o whātoanga mwhainga whaiwa. Te nane fo o le pai o le whaururunga o le matanga aluenga. Ma le lau telenga o le matanga aluenga. Ina ua le to e tā mau I vaenga I e lua. O whaalinga o whaatoanga e whai I a pia. Ia, o le isi tasi I sa le longa I sa la whai. I sa vai. E pia o tūlanga nana o tātou masani I le tele o tau sanga o mawai. Lea la ua kipi la le lua le na. Le ua taa milo I tua. O inala. E matua I whaasese ina I le mau. Ia, stoi ina whaatea fo ina. Stoi ina whaatea ina. Le e whaai ngoe nisi o le taitei sili. Ia le foi la ua ua mai whaai ngoe ina e nisi fo o. O ala leo whaasara lau. Ia o le taitai o le aingo sa toma. O toma fo le so o le tonu Yesu. Ia e pe ua whaalangi e foi whapena. E te le ale mau ingoa e whetau le lei matua I ngā soifuanga whapea. Le ana mai foi se isi mau se toi ina whate e ina lea le taitai o le ainga o le au toma. Whapea aina whio atu ia lana sungai. E le makete mo sana whatau pe nāru fui apo tala mai ina. E la koe le ai mangi mea makanga au whai ai moko e. Ui ta whio lai. E vai atu le o toe a o le pala o le o fua o wha ele leanga I rungo le ele mele o le aise I tu malo e iti mai tūlanga whape e pila o tau I ele manatu o no le nei vai tau ngā luenga la ia le ua tātou o mai le o ngā tono le masina e matau tiara a o kā kaula ia ingi ia o le fwoi o te mai fafota I te po le saka mea sa whai e po mea le masani ai. Awai umane fo tau sanga I oringa ia. Ai te tau ana ia I se sisi tepu.
tātou te la iai. Ia e fua i lo tātou malosi ma mea alofa le tua e fua i mai. Ia o le walos 4 minute te ai nei le tula e ono. Ia, feisi foi pese ma lau tau Faafofoga'aga Samoa e le nei vaenga o le tātou maftanga.
E whawhiwhianga au peso filoi pe ono tō whawhonga mai e sunga ia Vili Eru. Ia malana whawhiwhianga le nā ia awa fo ilau tō whita whawhonga whonga. Patalo whātui le tina ia Rita Tui Enderman. O loo mafuta mai i le tātou purkalame le sa awhil Fai'oa. I le uaunanga le si whonga le tai au whau i le nei asa whareile. O le aso lona lua o le masino iuni i le ni tūsanga lua whelo sifuru ma le tolu. O le ulu sifuru ma le ono minute te ainili tūlai ono. E pe ua o manatu i le tūlanga lea o tōwhinga. Iwa o le sialea mea e wha me melo i eilo tātua tunu. O tōwhinga o na paia ma o na mamalu. O tōwhinga o ananga nuu. A mata mai ai le loto i whale o le ainga ia. Se ia o atu i whafo o lo ainga. I mea e whaatasi ai ia le tōtelo o tangata pe o whainga mea nuu. Whainga mea i tutono e kalesia. O umao na tofi mea uma. E pe o le upu o tāua. Ia tāua ia ma ongu whaonga ina le upu tofi. I le whina ngalo le atua. Na ia tofi ai o na manuia e sa ati i le atunuu. Le atunuu. Si whaasopolia le lalongi umai o na manuia e ala ia na tofinga. Mea na sau i lona whinangalo alofa ina ia manuia ai ia i tu ai ngā tangata, mai ia i tu ai ngā tangata o lana whanau umai le soifuanga nei. Apita o ngā whalaso o manatu ma se langona o lo tau wha popula nei. E mea na tofi e le atua e manuia ai Samoa. Fai'oa nisi company taimi umawai. E whai ala tō suenga po a nisi tu ai ngā tamau ai ngā ele manawa ma le ele o le parapala o Samoa. Le se mea. Fo i mer company na watu e wa aipe Moses wau ui a Samoa. Fo i mai a malalantou mauele ai. O le fo i e mafuta mai i a le isita mai ta e o sia unu ui tanunga manono. To fine i a paloa. E ile o ngā ele i lo manu o ma papaloloa. E tua oi ma le Fai'oanga o mangiangi. E peye o se ele fo ilea e ma vete. Ai i ila pe aso sulu i ele la. A paolongia e pe o se ele lanu siliva fo ilea. Ina ua o atu ia le marine malingi e pe o na wha Samoina. A Amerika i le teimi na wheturi a isolo ai sa pani ia tumotu ese ka milo e ingairi kaualonga lua le lalulangi. O le makua i kele au no fuanga ale malini o sa Amerika. I nai o mātou o leo i nai mangiangi matanunga manono. O poloka si mae pe ni ana pe ni tano si lalo parapala. Ia mawhauringa fo i o whale pe i la lafi mai ia e whaaria le mainga o ngoko whanka avili. O le tele i o tuai. Na olole i ngā uta. Ai lana tau i ai malingi a Amerika i nāna po. Ile ele la. E whai mai la o pise wheturi na isolo i sa pangi. Awange i a whea moko kai kasi o le Pasifika mara te Polynesia. Ai ngā rurua isi malingi e eli le ngā o ngā ele o le makongu pe mawise aulu. O lo o wha ai ngoa nei le nā Lotto. I ona po nei e o mai ai tupulanga ni. O le aulu. E se wha a whauringa o lea o ngā ele. E mālosi mea le tawhe mai uta o le vai. E o mai loina. E peia o le suau u fo i lea.
Fai mali alo na tafe. O isi kai mika ke vai ako pi o le mingoi. Ia ka ke iloa ola e kafe. Le angai umaro le loto lea. E fai asi tele. Ia koe kafe fo ile o le vai angai kai. Se ia pai mai lava i vai singano. O mafua ona ufa amtalaina mea ia. Ona sa ia tangata no lato suina. Pe ia nisi tu ai ngā poni minerale o ai tu ai ngā mea alofa taumatale atua e maua mai i le manawa o le po le auro foi. Le anga o le isi mea pisana nau i le malingi. Sa mafua e ona so se aulo ina. Onga o le e kafe kongo e ma le vai. Ia e muli ane. Ua ngā o le mau o ngā o le solo o le ele a le ingi menga maua. Ai pe o le tō whinga le atua na tui ele o Samoa. Mō whaatoanga. Ina i ati na e matatoina. E fua mai. Olo na tamau a inga lena. A wa ai fo i la i ai ma o tātou mata mata i mea sa i ai. I le temi fo i wato a tau a mata o na a tia ele maa lo Samoa. Sa tua lava i lona ele. O lona tamau a inga e sau ma le popo. Sau ma le koko. Fatase ma le talo ma le fai. Na tele nalu i fafo. Tupena na a matai. Le tamau a inga o lo tātou tunu. Iwi aina whata mala fo i tai o le atunu uma whainga malo sa iei nā wai tau. I le tapu e ina, ma le whaalau tele ina, ma le whaale leia o atina e. A le mea monia. Le au o tātou turimta ia ma o tātou mole mawina i le ni wai tau. Le polu nau o le whainga malo fau na tō fia le atua. E toi wha fo i le atunu i mea na ia tō fia i Samoa. O lou ele ai te Manuia ai. Nea lawa amata on tapu. O na tō lole iai maisi muanga ngana, maisi mau fatunga opu o lo tātua tunu u. E teu atili ai tō whinga ia le atua mai le manawa o le ele tamau a inga ai ma tau sia ele soifua o le tangata Samoa. Fetalaiga le atua ma whaatupu, whaalau tele. E ala inisi vaenga o na sosia e sa ati atu le tātou atu. Nea o tātou mori mawina. Nea o tātou mori mawina le ni vai tau. Le so atu o le meli. Cruise ships i lunga o le sami. E le fo ilawa a matau na fele lei atu ia Jara flight seal tātou tunu e moli atu tūrisi. Whatupu e le tua. Sa ati atu nisi tamau ainga. Ia i la tau e toi puru na wina. Ma toi tō manatu ia na tō whinga na whai le larolangi e ao fiai. Ma Samoa. Le ao tātou vaia. Le whai maa lie mai. O le whatupula ia. O le toe to tongo mai o le lau ele o lo tātou tunu. Ina ua toe amana ia, le lau ele ola ma soifua Manuia ai. Lona ngā te whale, ta mao a inga winga ese. Na tūlanga na, e matango fia le nei vai tau. Ioe, e uia e o re ua, e se le tūlanga ua, so e tamau a inga mai. Au te langona o le manatu o tangata e tō tele. O koe fia fo i Samoa. A le manatu la warunga la. Po sa o la whiringa le toi fo i. Le anga e le leipe ana whape e toi fo i a la whato a tōru sifuru whatau sanga. A le koe fo i a kura leo ua laka e le whiko se furu kausanga. Wa ova ma le ono se furu tausanga. O rane mea ako i whai. I se ronga e duakuroa, ko angaro e le pui kua le whale. Matu nei tanga si mai Faafofoga'aga i tilapia.
Au se upura se koe kuma se anga ese po se o e koe fai se ka awa se maumanga po le ala. A ole me moni aio. Ole ele lava na fōa i le tua. E soi fō Manuia aio tātou tangata Samoa. Tō whinga nā le atua e le i manatu ma mawha i ai. Tai o le whainga malore na umatu nei. Pe wa adea lava le fiti mawa e ilunga o le sa o le mate ina ua. Excuse me. Whaaleanga ina le si o manga. Ma whaatoanga le atunu i a whaati tele. Ia o le teimi fode nā ua. Le toi ola le leise talo ona o le taro bright lena le lenga. Pe ua wha moe tase ia wana o turisi. Le ano i le vau. Le lau ele. Le aini porkala me atia e ai. Ia nuu ma Fai'oanga. A ua wha moe lava. I ngā luenga te tele mo le infrastructure. Atia e. Fōringa wa aia e mea teu purification o le tauranga. Ioi. Le nā lawa e le umana tala noa i le watu New Zealand e wha le leia le tauranga ma wha matango fie. Ai uai le tua ma wha ngaloina. Tō whinga le atua i le atu nuu ma le atu nuu o me tausi ai ona tangata e ala i fua o le lauilele e maua ai le tamau ai. A watu fo i whea ia o le ngā te whale. Ia e wha auri fo i whainga o pisingisi la ukai ko kasi. Manuia ia na o se ainga po se to ai titi. Ai la u le tamau ainga o le atua na wha safua ma wha tupu le ngā te whale. Ina ia ola ai tangata lautele. Ia e wha lima poto foi ona whai. Ave wha ngā ma mao ma funga. E wai ua ina saisaitia. Wai ua ina maua. Le anga e le ai se mea e uf. E wha atino ma wha whaia i le pōngi sā ma le pōri uti. E le lia ina i le malamalama. Mea uma. E fo i pisa ina i nisi fo i o CEO sale. Sa wha moe i ai le malo i ai. Ia i la tau. Mea na whaia i le pōngsa. Lea usuru i ai le malama o le ri. Tamau a inga nā o le tua na tuu i tangata Samoa. E holai. Lea wa amata o na toia mana ia le whainga malofo. Ia mai a tātou manatu mlo Lotto i ai. O e lawa e tau usi. Ma whaata ua le whina ngalo ma tō whinga le atua. E whaafua lewa fo i le anga leia le atua. Ia i la tau o e tau siusi o na whina ngalo. E pita i la tau e whaatuatua nai. Ia. E nā o le maasi asi la vai whetai ai. Tūranga na. Lea la o tātou mori mawina i le ni vai tau. Mātango fie. Sa ia iare manatu e o le ua e pei e lo lofi mai ai le mau o nā le tau. O ma le talo mua o lua i selselanga. Pei ua so o ma i nā le whaatino ina o lua i selselanga i tu malo. Ona o le manatu fo i lea o le a uma le vai tau o le piliota o le tala o le tupe mai le isi tausanga i le isi tausanga. No te papole i ale po le a whape i lana ni tupe o le ale uma o na whatino. Uma o na tufa i tu malo. A mese lao vaenga i al proketi o le tasile miliona tala. Ai no o te whaalongo longo atu le tō whāta tala mai. Ai fo yo o lo te ia na tātou whainga malo. Se o ta fia. Umana te whaanongo longo i le nā porkalamina. Mā ua i le whina ngalo leo. Te nofa ma le fia.
Se tō whālawa ina a mamau. Se tō whā ina a Lotto. Se tō whā ina a tamai. E le whaapea o i tū mālo i e pēwhia ia. I e tau mai. E le o i longa lava o na tūlai mai. E usi usi tai, e whaaloalo, ta usi usi. I whainga whaavaya le mālo, marana mta ngā duenga lo. Whito i tonu i ai, le lufi lufina o le tamau a inga lea. E le whaapea o le a avea, le whaatamala o lanto whaipuli. Ma mea o le a whaangaluina ai, ta ngata nuu o le tū mālo. Ta fia ai no te whaalongo atu. O le a whaia se special account. E to e tu iai vaenga ia. Vaenga tupe ia. E le ima whai ona whaasafua ina i tū mālo ia. Le ae whaauri uri tō la tūlangona. Ia po le me o ani to tū ngā o iai e le mwhai e ona whaatino. O le mwhai e ona a umwha Manuia ina mwha parina. Ia vaenga a mata o le poroketi tasin miliona tala. Ia o le ale mapu ai pēr ngā ruenga, na mata ngā ruenga, ma le komiti o le poroketi lea. Ia e avere whi au tālai, whi au le tala le lei, ina ia ngā wai e o loo mafua ai o na toa ia tūlanga ia. Ia, o na tapa atu lo lea i le special account lea o le a, po where whare tupe o le a whai. Ia mata toi whaasosoa nei vaenga ia o le miliona mua. Wa lea ua umaneo na Fofogaina mai le tala whaatau o le tupe lua toru lua wha. E le lau tolo po. Whaire ngā ruenga le komiti o le tupe. Ia se ia o ina uma la tau whai ngā ruenga toi usu le whono a watu. Ia, ma o le te me ilo ilo ni whaalua ai mapasia. Nio na toi whaanga ioi fwoi leo o le isi. Miliona tā la lona lua. Matango fie le mea. A se tūlanga ma le leile nā i lata mātau. Mō ta whaafetai a ne ale atua. Ia, ilo nā lo whangia o le tō whāre whainga mālo o lo iai. A wara vere whaako ala o ngai ka ngaka ko ai kiki. Ma mea o le a misi ei Manuia o le atua i tangata to Tele o se tū mālo. O lo whaururu malo pea sona whaipule. Ia, i tainane foi o nisi o le Afiafi mari tū mālo. Se ia oa i le taimi e liu li walo mai ei matalia. Le ngā ruenga le ngā pa ia i o lātou Lotto. E toi ti matai le upenga. Toi fō tua i le se tai au fau. Ia e, awane i whina wale le tangata i ona langona. Ai ia whaalau tele le vaai ma le sila sila. Ina ia tofu maua uma e tangata anu o le atunu. E mese o le tu malo. Wha manuianga o le amisi. Wha whekai a ia leo le atua i lana Suasua. Ia e whina ngalo o le malo lo. Wha whaina la tātou. Sa wholau i ni vai. Mana ia. O le tu ai ngā tō whāle o lo mana o mia ia so nei. Ioi. E le se tō whāfo i lea e taulangi mai ni whailonga se fia. Ni ata mamai le ai. E pe o le tātou o tunu o e le mana o mia te le ai tangata e ovane ata mai. Le anga po le a lava Loma e mae e fea e taliu watu le atunu u mani u polofesa mani u fo mai ai ngō tikeri. Le awa tātou wha Manuia i le polofesa e taulangi mai nei. I le fo mai e tau mamaina nei. Ia nā whaai longa na taua loa o le tau mawhai i tangata uma. Ai le anga iai a le anta mai wha le atua. E le mauala e tangata ia. O le a. O le tō whā. O le tō whā tatala, o le tō whā manino, o le uta mamau. Ka mangai le mau e poko aonga. Aia se wanga se ka ngaka ua. Wha Manuia ina tele le atua i tū uma ia.
le anga o le whaailonga le nā ma le tikeli le nā o le Samoa. Ele maua i potua onga. A le tikeli le nā. E pasi mai e le atua i Lotto. E leo tangata uma fo i manino ma mamao sa la tutofa. E leo tangata uma fo i e mamao sa la uta. Si banga nā lawa le tangata ufina ngalo le atua e avi. Nea la ua sau nei la le whaapunga na o ka so ka whaafekai ngā ka whaalongo le ko whanea. File special account. Ave iei vaenga i o le miliona o le a misi o na whaasafua. Ai o le a le mapu le ngā luenga tau longolongo ma le ngā luenga tau mo whai o le komiti. Whaatasi e mo le mata ngā luenga. Se i whaalau le leia mai a Fai'oa tu ei Manuia o le atua e ala i tupe i o le a teu whaale lei le whale tupe. Anei a. O le matua a miotonu o le whaiunga. Sa iei a roka mangaku. O le a koe a mai lo vaenga ngai ko koe i e whaasafua mo lesi miliona tala. O lo ule nā langona sa iai. Peta iane. Tua Afiafi ina le whaangolongo. Whaamori ina le Lotto. Ta vivi ia iai le atua i se tō wha ua mawa e Tele le. Lo Lotto ma le manino. Whaamoe le ua iai. Ai ala o na whapea. O le tō wha i la tau nā mai i ina tō whinga le atua. Le ngata la o le lau ele wase Manuia o Samoa. A o tō whinga e a tangia mai i le alofa o le atua. Ina ia Manuia o mai lana whanau o tangata nu o Samoa. O loo i Samoa. Manuia. Whawhelo e atu ni mawhata mai o Nikola ulu e tēnane wha o kōrita kā Ioane went. Ia o sunga ia tolu manave. A lo lava so fo Manuia i lau Fetalaiga te nane foi o nisi foi o paanga o mafta mai ia ma lo lava le so fo mo sopo o le woto e sfuna tasi minuto tali tu la fetu ia fa fo mai e sei pata aka ko musika le ia wala o fa fo Chile
fale tua Dali au telefoni O aku me fia tala no atu Fai Lotto aluolo anko Nei te iua masalo salo Fia fa amautu o se tono Fetawi aina nei ile lotu Tati eti ela ta avale Ta sa vali vali ile malu Ole afiafi Ole nei olanga Ua felanda sa solo Ile sa wale pili Malana pa sa olo Waui mai au mata E fa amata mata oe Tele au mata uli Pe oni cowboy Dali lau telefoni O aku le fia tala no atu Fai Lotto aluolo ango Mei te iua masalo salo Fia fa amautu o se tono Te tawi aina nei ile lotu Tati eti e lau ta vale Ta sa vali vali ile malo Dali lau telefoni O aku le fia tala no atu Fai Lotto aluolo ango Mei te iua masalo salo Fia fa amautu o se tono Te tawi aina nei ile lotu Tati eti e lau ta vale Ta sa vali vali ile malo Ole afiafi Mori atu pea wala utofi ta Faafofoga'aga ia pespesenga foi ana o pepese o lo tatu tunu ile ni foi vai tau o le uto 7 minute o Natale o le tulai fitu atonu o le ua tau faisi to ala titi ane o lo tatu o tunu ma vaenga sa pisi ai ile lua tolu vai aso taluai a mata mai lava i usunga fono e kalesia mātutua e kalesia te Tele i lo tātou tunu e whakasā e tēnā ne whoi o le kātoliko Loma e mwhasolo mai e lava i taurumanga e taualunga ai le whamanatuina o le ono se fulu tausanga o le tuto tasi o le tātou tunu se ia o mai i a iuni mua mua ia o le samina whoi o le ono se fulu ma le tasi tausanga ia ma le Tele lava noa noa i o whawhiawhianga sa mafuli ai ia lea vai tau ai mese o le nei taimi o le tausanga ia se sami se wha manatu se tapisa ia ma se maua le whiawhia e o tātou tangata le anga e le whaingofia le tau sa mai sa iringa māloa tua au mawai e le lau mata watu ia pia o le poana nei le tau maua fo i tala ave mai i Samoa e whaatino i nai le konseti muri muri a alo mawhanau tāle nia fo i le musika lo tātou tunu o lo i Samoa ia uma foi la le vainga ia ona to maria foi le o le savaringa al tātou tunu e le ne vai tau o le tausanga a matanga o iuni e pi o tūlanga na e matango fie i le mai mo atu al pa ia ma le mamalu o lo tātou o tunu ai tau malele i tauaru manga uma o ia sau ninga taualoa ma le taua sa whenga iai maro tātou whainga malo me se o tātou tangata anu e aru whaatasi a i tūlanga uma o porkalame o le samina ma le taualunga ina o le tātou tuto tasi a mga luenga whai o le malo whaatino pea la tō ngā luenga tau atia e le nei vai tau i le tūlai mai o le ulusu ma whamasina lua tausanga le matua o le tātou whainga malo fau e pe una iai le nei vai tau
E ui ai na ua o le ua se le sa o le whainga malofo. Ia o le mapua ia le whana u pea. Tūlanga uma whapena e peo na iai. Tele ala ia sauninga tau alona ia peo na masani ai. Tu ina ifo ilalo o le fua o le atoanga o le tausanga atoa o pepese masapi ma wha manatu le ono sifuru tausanga. E whatasi ai la ma le toi sisi na e le wha manatu ina o le ono sifuru ma tasi tausanga. Tūlanga ai o le savaringa wha le malo ua ma whai au na pūle o la tau tangata i la tau le saolo tonga ua iai. Ia, ai tainane Fai'oa tātou malo wha aroringia pe o na iai. Pena o le isi vaenga tā ua i. Tua ia au par kalame le malo ia. Ina ne i whaitio ina e nisi le par kalame le sa whai petesa. Ia te aua ia na u manatu file mua ma whaalongolongo. O le mea silo na tā ua ia te au. O le malanga atua se taitai o se isi malo. Tena nea ia malo ia e tolu. Le tā whatolu lea o whainga malo le Pasifika. O tātou o fiti o tonga. Na whataua ina e se tasi fo'i o taitai o ia mise lava le whainga malo a fiti. O se sa tu lai mai a vea ma taitai o lo tātou tunu. Ele o toi pō mala e le silofia le larolangi. Le tūlanga ua iai. Ia le sunga fo ia tu la epa sa ilele moria na ngoi. E tūlanga o le whainga malo tuto tasi Samoa. E leo whaane nefu le mātau ma le silofia tai o malo le lololangi o lo iai. Le nevai tau. Ai langona le loto whaafetai fo i sia fo i tamali i o le atonu o fiti wa avea maona pale mia i le nevai tau. Ilo nā mana ia. Ele iwa ai sitiveni rapuka ini tūlanga fo i wheopua inga ma le sunga ia tuila epa i fatia ua mawai. Ai pisa whata ua i le whionga le pare mia o le whainga malo fiti. Ia le vānu no whai o atunu e rua. Mai e whaalo arongia fo i le sa tūlai mai. E vea ma tai o lo tātou tunu i te mo mawai. Ma tango fia i o le whaalinga o le Lotto mama, Lotto manino, whakeurisiano, o le tai o le atunu o fiti. E pe o le sila vaenga o lo o whieia tuai fo'i ia nisi fo'i o e la tau te le langolangoina le maota le petesa. Excuse me. O lo avatu ai nisi winga vai. Fa pewa tele le fale ai ngai ka mai kangaka sa yele. Fa felo ina mai nga o le ase singa ma le o atu o le pare mia o le atunu o fiti e va ailo lako kai. O le mesilia. Sa yei tangata na o latu whatalia mai, ma tali mai le to i tau nuu atu le whionga le pare mia. O le mesilia la sa yei tangata. Pe to se furua, pe to fia. E whawhetai o la yei tangata. E ui fo ina yei ne whetena inga i le vā. O vaenga whaupwhai.
Au tātou uma o le whanau o le atua. Eoi. Pe tumu la pe le tumu le whali. Whaftai o la sa e nisi. Tā i tai. O whai pule o i tuma lo i fo i le vaenga. Sa o la tū whatino ina Setu ma walunga ma Setu whaalo alo o la tātou fo i atunu. E tali ma loa i le Afiafi atu. O le fionga i le li pāle mio o le whainga ma loa fitima lona wharetua malana au malanga. Tā ua le nā. Ioi. Ta tia ia ni upu. Pa wā upu e te tauona o tātou a Manuia. Ma o tātou whaalongoi. O le whemori ma wai o le anganga fia i le aso. A o le isi la mea no pikia maina. Le anga foi o le isi lea tamali o le atunu o fiti. Sa whaatino ia i le sunga ia tula epa ona winga amu ona winga le mi ngau e ala ia na upula lafo iai. Loa uma manino uma i le whaafafonga i le nā vai tau. Ia mo le tangata tamai, tangata o loo iai le nganga o le atua. Nālu, na sawa i lalo i lona tūlanga mamalu ma lona tūlanga māua lunga. O ia o le tai o le isi mālo i longa. I te tonu o le Pasifika. A wālua i lalo. Se iwa ai le ngai kangaka. Sa tū mai le tūlanga māua lunga. A wā mai ai le atua avea i lalo. Le nā Fai'oa i ai le tai o le whainga mālo fiti. Sinai tu taua. Tālo sia au i aise le sona. O piki mai le neito e ina whate eina. Mai le nā malanga ma le nā se singa taua. Lona dua vaenga na o piki a maina. Ia le whatino ina o le anga tonu ma le awa o le whailo inga. O te tautarangia soa i nei i la tātou porkalamene nei o le anga nu. I le saafi o le Fai'oa. Le Tele o le suinga ua iai. Le whaatino ina foi. O lea sauninga mamalu ma le māua lunga wha le anga nu o tātou. Nei i whai a, nei suinga nei iai. O le isi a vaenga na u. O le o siari i lea sa sori alofi. Sa whaiawhi au tu tonu o le taimi o le awa o le whailo inga. O le tū ama le anga wha Samoa. A o olo ina ami awa tamali i ma lafo awa whare o polu. I le taimi o le a momori le awa awa se awa whaatali more malanga. E le whaailoina. E le usu se tau le lea ina. Aisea. O le isi le nā tū ma le isi le nā ngā Samoa. E pei mai lunga o le taalonga urumu ma le whauseu. O kako ele ku poi le mea. A whai o whaafafonga mai le kaure ele alenga. Na solia le alofi i le aso lea o le whailo inga. A le pale mia o fiti ma tai o le. E le whaailoa ina le taina o awa o ipu. Alau tau vaenga. E le ngata fo ila ona e le whapeo whai atu se manatu o le tātou porkalame. Ona o tele langolango ina le HRPP le o tō maanga le nganu. A ami awa tamari o lo tātou nu. E le whaailoa ina e le usu. Se i vanga nā e kasi are kai me usu o e kangaka. E le ka ingo awa. O le taimi ua whaile pure awa.
ona whaailo lo lea o le awa, o le a te a wale ta mali i o le maranga. Ioi. A o le kūma le anga le kaurele, o le anga soria lofi i le soria. A se pe o le kaku o le ka alolo, po o le kaku o le kaurele, o le ai uri ma uru. Ele ai le whapena, le tū, o le mawhawhau le ngore mea na ngā. A ususu fo i e whaailo le momoli ina o le awa o le ipu, ua pule a wā le rita o le malanga po se whaiwhi au o iei. E tasi la mo le ususu. Ia le mele wei, ua koru wha, ia au kaku fo inga, pi o lai whaile sipa. Swinga o le anga nu ua mata ngai, tu mahanga e maua lunga ma malu ai le wha Samoa. O le simea. Te tauna tu e whaise la unga le malanga. Kasila la unga le ngaso. Ioi. A o le mea lana o fia ai. Ua momoni atu nei awa o le ali tai au. E to o lua tu la fale tu la toa sai Loma. Tasi le tula. Ia male vai matai sai Loma. O le tula. O le Fetalaiga ia maulolo. Le li fai pule o le i tu malofa palota o sa nganga lua. Ia male vai makai sai ai. A o le whailo tusi fo na le japipi. Ia ona whaatino role le Fetalaiga ia maulolo. O le Fofogaina awa o le whaaloalo ma awa o le ritai au. E pei o maulolo le na o le Fetalaiga ia maulolo le fionga le whaipule o sa nganga lua. Ua fai masui o le malanga e whaailu. Whaaloalo le ritai au o le HRPP. Me sile ala no whaafetai. Wa iai se fola awa. E na te o maia i luma o le lalolangi i ata ia o whaali nei o na po. Le mea o lo anau ma tu ua lalo atu ai pēr tātou porkalame. O le a. Ia wa aila i le. E atangia maina. E fau asi kaule le aleanga na solia lofi. Ai ua whai anene i ai maulolo. E fuli le whala awa. O le mea mongia, koe kiki a kuia maulolo. O le makua wha sosoa o le kaurelea. Masalo o le vaai ua masani lana vaai. E whata o le whatino. Ana kuno lea o le piko. O le whala le e se so oma. Ma a o le fionga le whaipule. Ia ngā li liu no lea. Li liu masani. Pe ua masangi fo ngā kaude. E whawhetaia ia maulolo o ia whatonu ina. O le li liu leo te tā o le liu masani. O na u leo si o awa ngai o le malanga. Markalakua. Ai u mai ata o le awa. Mea kā ua. I o ngā vae makuri vae o le kangaka le forfora awa. O le toi whaia ne la ia. La ia whaasa o le liu ngole. O ingala. Ia ngā kūlo le vāo le whala awa. Maluma kongu au vae o le. O le whaipule. O le muka sosoa o le kaurere. O lona winga. Masalo o lona taimi mua le ua o i se. Whaatino le tūranga lea. O le tua ma le anga tau le lea tau tua. Ai maise se soli le lofi. I le kausi ia i lunga le whala awa. E li liua. Na whili wa i o le whala awa. A o te whaafetaia ui e le Fetalaiga ia maulolo le whionga le whaipule.
Mana tua foi. O awa e avatu I le li tai au. O le tū ma le anga Samoa. Ai me se foi o mea uma. Tu sa pe o se me te fōa I mai. E o mai lo ia tau. Ua mea to tino loa. A uto e pulea tua lai fai ese wha anu anu moe. Kalia mai le anga o le mea o le ua waku ia kia. Wha pena foi la le tūranga nea. Pe o I le nuu po le tai pila o le awa lea o le whailo inga le HRPP ma na malo. Pe o awa na o atu ma le HRPP ai e olo I o le malanga. E wha alo alo mai le malanga. E toi u mai mea tā ua o le awa. I le mea le iai le ia le nuu whatari. Ia ka makorangu. Nā tau te sila fia lele. Ma manino lele. I le whata tonga o mea ia. Lea lai anau atu ia alisi uwhango le tai o fau. Ma lana porkala me whaaleanga nu. I le ai le uma ia ki oe mea whaarorongi o le apa. E o I le tūna a mai ia apa. A o tulo ia te oe o le ai Fofogaina apa. O oe o kula whare o le malanga lela e Fofogaina apa. O le ari kai au. Nei a vela whaalolo e toi atau le apa iu. Ai usi o le apa o ila. No whawhetai a mau. Vivi ia e le atua. O le mea tōnu a le ua. Se taitalinga fo I le Faafofoga'aga le atunu. Lo pese pea I le tātou porkalame le nei. I le suinga e le au folo awai au ai. Anga kuanga whaalawa sawa. Uia, siu o le awa I kua. Ai mai mea e tā ua o le awa I ate ia. Ia waka loke role o le awa. E ke ama whaile folo awa. E pe o lesi nā au penga le tangata folo awa. O le loke o awa. Ia ka ngangi o le whala. E umaangenga folo awa. Ua fe mingo ia I solo whaafio. E ia ke sa whai wha marole le pea. Ai ala na tete. O lo wha masange ke. Mai vai le Lotto. O whawhetai a uia mo o vivi ia e le atua. Whawhetai a e le whaipule o sānganga lua. O ia whesosoani mai si au whi au lea e masani o na o alanga I nei. O ata o le awa, o le tu whaarolongia ngā mara mea kāua ngā le awa. E koe I mea ngau mai I awa. E ase senga ma. Le tu fo I le whatatou Samoa. A kun kanga ka o e moe, o e ka oko. Ia, e te no whanelo. Ia, pe o la ae moe sesi, ia ke whangu, uo vai kua, uo vai kangaka. Tūlanga nā de wai ila o whorwhora awai ni yaso. Wa uru o awai. E pupungi e langa sa whai ke o sa e pu. Ia e u vai o awai. Il me kaunga awe il whanolo. Iyo. Isi nā mea tā ua o le nā taimi. Le nganta o le whaalia foi o le anganga whakerisiano ma le anganga whaataitai malama moni. Whaataitai o le Pasifika e whetausiai. Le nā whio atu ma le whiong le pare mio fiti. Wana lea mana ia ina ia winga vai ma le wha ua lunga. Ia o upula lafo atu la epa ile nā foi vai tau. Aua o ase iasi. Se fai se tala. Ia atonu na ave foi ese fautuanga le ri pare mio o le maro fiti. Ia marisi lana nā vai. Ia tatu tala noai pe le soso o ngā kaure le anga. E le whapeo o whai atu ono se tūlanga e. Ono o le vaenga whai o Tele langolangoina. Le ai. Tā ua ia tau. A mise fo I la tau o leisi vaenga lea. O lo whai tioina ma ave fo I tala amu whapeo ke leo le whale. O le whanau o le atua la sai ai. Tai o le lai tū.
me se foi o fai pule malu o suio i tu malo o lo lango ina le lai tu o le pa ia mau o lunga le na Samoa sa o lantu fatali na mai le malanga sia tu le pa le mio fiti se ia sia foi le lantu tai ma lantu foi vai nga fa upa i le kau kuri se ia kumu se fali i le kau kuri se ave se fat ka le malo ila mali ma se lako ka peka mama ne ai o le mesilio la sa fatino i tono le fale le feilo inga o le ofisa tu tonu o le headquarters le HRPP se tasio vaenga fa upfai le si talaina le lei o le fai ngā malo sa mo uma pingaki uma pisupo se tu ia o le mafuanga le na o le tele o le fitla ua i o maa fe alo fa solo au ongo ngai mea iki ai le kakau nga ave i ni manatu ia ua tau mawhaia ono se tu whapena whatasi ai la Malaysia vaenga tā ua le na maua mai le folfola ava haftai tūlanga tōnu ale na e te tau o na muli multa ia tarosia ia va ai mai ingi si kula fale folfola ava le anga o le whaiwa le tūla fale e o uma i le mea lea e au le tawola e au le whangota a wa o whaiwa anga o le kula fale a maka mai ai ioi e wa ke le anga o le au folfola ava le iasongi a wakure o le piko o le fala ua kuia ia uro le ava ia e pupungi le sa e pū i piko o le fala ona le saolo le o le wha wino ava o le whailo inga ava o le li tai au ia a tonu ua ta apele tumutumu sa tumutumu ai lo tātou taulanga le isi a vaenga tā ua le isi a vaenga tā ua o lea ua a matau na toi la langa mea sa tāo fiofia o kai a kore se furu kausa pa ua ova ma le 5 ono tausanga taluai pe o tunga vaa e alo mana tu whawhetai ina i tangata sai lunga le taringalu ina nei mana tu ane lo tātou tunu ai meisa e o lo a fion papa au Samoa ina nei mana tu ane whape a uwhai ngofia nge yaso pe ia o lai kai sami pe a kirkiro kur ki vi kongi ki ia i Facebook ai e sao ai le au e tonu e moni foi a o aso ia o aso e mo o mia ai le o mai whatasi o Samoa e tau whai ta pisa ma tau whai fia a vere whaafetai e ala i le au lia o lona malo tototasi o lona asa whanau ina ua sa Lotto mai pūlenga mai malo te tele na tau whakolone ina lo tātou tunu a me sa le teme o tunga wa ia po o a fwoi whawhiawhianga e whai ma ngai ar kumu o kai meo savaringa i tai au o le sisinae o le fua i 5 sumal tastausanga e se le kumu o le maraiki e whau au tunga wa ala pe o le isi le maenga e whao sofia i le langona fie tau wa o ka peteni a mise i a fionga i a ri wa ma lato o wa o le wa ai mai a e fai kau milionga ia fai kau wafe ulu ia e wa ai mai ai a tilo mai na ia li wa ma au wa e nga o ngā si mama ma o ngā puru rai kuku aku a tonu e iei fo so lato anganga e whapeane a pore me e lango ina e Samoa ia le nei tau mawhainga ia o lea ua amata o na toi tu i tai va o whaanga tama o whainga me le tai e pe o le isi le nā vaenga wai e pe o te whaanonga tunei fo i whatal noanga a sui o le media ma ali i waa. A me se fo i o kapiteni o waa.
E pe o lo tā ua le upu lo le whaanga tama i le tai. Ai mana tōfo. Ua le ngā o kamara le kaimira ngai. E na o sina vahe ngā e la lafa wha au whala tu nā. Ai pule a stafu nei ai mafofo lo Lotto iai. Se wha ma ite atu o le tātou sa afia le Fai'oa. Mana tua o le ua atoa le fia e kausanga. Le ua wha ma vai le fionga ia ai ringoa makai o le tamaitai. Vai maseno u. Le ua wha ma vai ma le tālonga. O le foi na se e lunga o le sā na kaptenina e vai maseno u. I tamaitai o le aonga. O lona wingara. A tātou manatu atua la i le tālonga lea. O le na o le tūpāwari. Fio la e se siku unga le la soinge. O lona winga. O le atau sini foi le tūpāo tamaitai. Ia se e lunga o waa e le ngata o a fioanga. Ia e tainane foi o aonga. Whana putonga. Ia o le isi avaenga le tate whaalonga ua pisa mai ia. Nisi foi o minsta o le whainga malo o tūlai mai nei. Mau ue a koe vai a ko unga sa ia i taimi o mawai. Tu unga pau. Tu unga no foal vaalo. Ioi. Tu unga turula. Ia e tau walunga i tu unga fautasi. Man tua foi la tu unga turula. E na ole tu pao tamaitai. Sa te le lava ina ave a ingore tai. Waa mai manono, ia ma waa mai aporima. O le mana tua pesa i se waa o sauano masale tele, Setu lula. Ata mai ta e sauano masale tele, le na vai tau. Ia me se foi, ia o le mana tua po fele fio anga o ale pata le na sa i ele la to fautasi o na po mawai. Ai, a o whaia la tu unga ia, tu unga tu lula. E na ole tu pao tamai ta. Ilo ula la ngona vai na wa. Ia, po na whai sau tū whina ngalo iai. Ai awani toi tā ua wha pe o le whaanga tama. Pe o nai upua e ono mea pe a tā ua ia tau sini onga le ngā tei whale. O whai ngā mea o le tai. Ia po tau sini onga i le tai. Ai oni toi avea pito tasina o sei tupa o tangata. Le tupa wali, ia, nai tā ua o le whaanga tama. Ia nanga o le ua whilongia mo le tupa o tamaitai. Ia ona whaane whetau i rorea. Le anga a avelana o nga o le ngō o kamaroloa. Ai whawhena le tupa vai. Le tupa o tamaitai. Ia, ona o se manatu. Whaatupu langona e whaatupu manatu. Ia ai olo inana vole uta le whai mea. Ia tālu sia fo ia whaafonga mai. I lanto i masano na whaasalawina ia vaenga tāu aloa ma tūlanga whaapitoa o le whaamanatuina o tūto tasi o lo tātu o tunu ui. Le tausanga mana tausanga. Ia ina ia whatuana. Ia iau tō whinangalo. Ia i taimi a whaasara launga. Ia ona o se manatu whaale atoa le nā o le nei fo i tūa ngā ruenga. Ia ona ua vaia. Ia ua le na o li tū pāwari. I le fo i whaanga whainga mea. Ia tau sinionga. Ia ai o le ua lua suma limi no te ainei le tū lai fitu. Ia. Vai foi se kai ko pese le awalau tō fita whafonga. Coconut, woman is calling out. Every day you can hear a shout. Coconut woman is calling out. Every day you can hear a shout. Get your coconut water. Coconut, it's good for your daughter. Coconut, coconut like iron. Coconut, if you strong like one lion. Coconut, oh. Tell me the other day, no one can take her sweet man away. When I ask what her mystery, coconut water and rice curry.
Mori atu pea. E fwere tā ua o pesenga. Ioi. Le ngata se I tau to vai foi. Si kau whaisinga koma lai kiki. Ua e fiu foi de me karangu aku. I risi me whaingo whiere me o le tautala. Ia e a fiu foi lau tō whaafoga'aga I lo tō whaafonga mai lo ka leo pa urua pe. Whaakoso roloa fo I sisi kaimi ua ka makua ua ka sela ngofi. E te tau whai ona iesi na vaenga e sui ai. Ia pe ila o tūlanga nai mai fuai ona. Ia ona e se whai ale tā ua o le whea ua le pese ia. E whaao sofia e fwoi o tūlangona. Ia awalau tō whita whaafonga mai. Le wa fatona nei li tu la fitu o lo o maulunga pea le malama I le nei vaenga o le lalulangi o lo matu no fai ma tautua lo tu paia wa ia pea le e wia o na ua savali atu fo ina tau ngoto atu le la ia a o lo o wa ia nama le suru ia mai runga uru la au batango fia le tau le nei aso ia I le whenga iei ma whia au tau whai o le nei vai aso. O tūlanga ai o nanga al siu whanga o le tai o fau. Ia o lo ia nei tamali I fo o le nei o lo tātu o tunu. Ua au sia fo I e lo lātou malosi a whatinoina o ne pisinisi le nei o tunu. Ia e mesa whai o tūlanga o ngā duenga. Ia o lo mawai fwoi nai Suasuani. Ia le ni au nanga. Ia wā le whaawawina o lana au nanga. Ia fifia lavala e whaafeiloa ia tu. Ia I la tau fwoi o lo langolango malosi. Ia po ta ua fwoi o mātu sponsors in lei vai tau. Ia whaafeiloa ia tu I le nganga whaaloalo. E le ngata o le Fetalaiga ia mta wha ma le lona tausi a Sherry ia I le FFS po le First Financial Security ia o le afionga fo ia le atu I vori Crystal aso au I le Paradise Supermarket and Store ia I te nane fo I o nisi o au nanga o lo o whaatino I le fo I tamali o le atunu. Ia o le sunga ia Ike Manda. Ia ma siona soa le nā o siosi. Ia ma le la kātila le nā ua tā ua o le performance o roseo. Ioi. Ia whaatasi ai la ma le sunga I le pule ai tēnā ne fo I o lona whaletua o le OCI Polynesian Store. Ia pe o nei kampanina o lo o langolango marosi fo I mawhisosoani mai. Ia I le au nanga si whonga le tai fo I whaafeiloa e atua I le ngā whaaloalo. Ia ai alo maia. Ua loa fo I o nao mātu tau alangaina le au nanga le First Financial Security. I ona vaenga e ese mai e ialanga ia fo I au nanga ia mo le Tele o company insurance. Ioi. E ieila lātou living benefits ma lātou cash value. Ia mawhai ei lava o na talo sangaina ia tūlanga ia. O lātou living benefits la. Ia
te tapa iai, ia, ona i lau lava se leni, a o e soifua pea ma e ola pea. E au noa ma se vaenga lava e te toe tutongina, ioe. Ia, o atonu ua silofia uma, ia vaenga fo i ole au nanga ali First Financial Security, ia, e mawhai ao na manino ma malama tiri iai. Ia pea whai e se fesuia inga o ulangona. Ai mise ua ano i foi ia whaatosina company insua i le newa i taimi. Ia i le taimi muri o le tangata i le soifuanga nei. I oe, o le masingo mau folanga. Ia ai tala noa le lei ia mata whāra tami whate lua pe mau fuisea wanoa i lona tausi. Ia e manino le lei ai ma tele nisi vaenga o le a maua ai sau maramara maanga i tūranga ia. Mese lava i lātou o lo iai mai whaapitoa mai le pipisi e pe o nāri ali mai le ni vai tau i oe. Ai whainei sau whaai unga ia ma fau lo Lotto pe iai le anga e ese iai ale ia le whaatinonga foi ma vaenga o le au nanga le First Financial Security mai le anu ai ma le tele o company insurance o lo iai le ni vai tau. Ai whasota iane la Fetalaiga ia mta wha rata mi whatilua i le telefoni iwa fitutasi tolu o tolu fitu tolu lua. Ia mo ni vaenga e te tau ao na e maramalama manino le iai. Ia po o lona tausi. Ia le tamata ia sori fatilua 5 o tolu tolu lua valu whaono whaiva. Ia tūlanga nā e pei ona ngalue ina e Fetalaiga ia mta wha lona tausi. Ia vaenga nā o le company insurance nā ua ta ua o le First Financial Security. Au nanga masani e alai whale o loa tau tuaina lo tau paia ma lo tau mamalu. Ia e so se tu ai ngā o lo Samoa lava a mata mai lava i mea tau lima e teu wina ai le tino o mea e teu wai le maonta ma lo ulawa. Ia a tonu e au ngā fo i te tono maru tā puai wharisa. Ia male anu lava o vaenga e ngausia ai e tau mafa a lo tātua tunu. O e peila o le au nanga leo le Paradise Supermarket and Store i le Ayo Anaheim. Ia o le au nanga lea ia a le fionga ia le tui vori Kristo la so au. E te tala mai le aso ngafua ia e tāpunia i le aso whareile. Ia a e fia Fai'oa ila i le fionga ia le tui vori ia o le fitu tasifa 553 5 o le numero le telefoni e te vala awan iai. E le ngata fo ila i le Paradise Supermarket and Store le whale o loa. Ia ai iai no whanga whaapitoa na pe 5 i le ono ia maota whale le fionga ia le tui vori. Ia e tausia ai le au mātutua matua tausi le au senior citizens. Ia le ngata fo ila i la tau mātutua. Ia ai e le whaapitoa lava stangata. E o fo i urungari talavou. Ia po e fo e talavou e maua ni ngase. Ia po o tūlanga ngase fo e mawhaiao e na e aru e te whainga aruenga. Ia ai e talia maleanganga fia e le fionga ia le tui vori. Ia tūlanga ia. Ai iei lane me ta mea mātango fia i o le makango fia ia. E pe ua avea fo i le mātou whaalau i loa atu i nei. E pe ua iei se manatu o nisi o tangata o lo tātou tunu. A mea la o whale i o le fionga ia le atu i vori i e no fofua i tangata.
ma va ia fuaia I lātou mau e ngase. Ili ai wha more. There's no free thing in nei lalolangi ai mese o le nei atunu. Se I a mi o le leia. Ia le piu o tau whai tio ina mai le tamai tai pule o le foi no fuanga. Ia le au nanga le wharewa resi whasara lau le si ufongo le tai au fau. Ia ele sa mātou tala foi le a mea o whasara lau atu le tātou tunu a misi koke ngongo fofua. Ia ona ia le mena tupu. Ia ua ako foi kangaka. Ia ua ngofo so la le a ele kongia ia. Le fionga ia le atu I vori. Ele ngatala o le whare o loa wa ai ka la foi purkasi. Le kokongia. Ia le whai o whai a ia. Au nanga le fionga ia le atu I vori. O whaali fo iai ko maanga whaarupelupenga I ar kakoku. O wika fiolai. Ai le ma Fai'oa na whaali whapea. I pisi nisi a istangata. A mise lava e le tangata Samoa. Ko e ulu a lisi Samoa. Setu sili le nao na whanua no ai. Ioi. Ia o tangata ia ta ua na whai atino ina le a mio. Yo kaka ua mākukua. Ioi. O le vaaya I le lumana I a mise le tua ngā mio le ua whai. E leo se a mio le lei. Ia ina nei whai e oi ai fifi I lau whangau. Yo le alale tūlanga o le ao iai. Mene tau tua nāma au tō tātua tunu. Ioi. Ia mai foi le lofa. Ma le fia tausi matua le lei. O le foi tamali o le tātua tunu. O le fionga ia le tui vori Kristo la so au. Ia e whaari foi ei ku whaaru pelupenga o le kakua kungu. Se ia miu le lei ia. Ioi. O kako mea e le leia e whaari lo i ko I ngā loko whapea o ia wika fiolai. Ka I roi se mea mafu o le lalongangi nei pe tutusa mo le manongi mafu i ko I ngā winga. Vai ane le Faafofoga'aga Samoa. Ia, awane I ngalo. A whai e le I maua o tau e le whionga I ale atu I vori. Ia se teimo le lumana I e maua I o tau e le atua. Ia, au nanga na ele ngata o le Paradise Supermarket and Store ia a o le Crystal Room and Board e pe o na whaasilsila atu. Ia se tasile nei o au nanga wa lava le whaamariina o lo tātua tunu ia I le tu o tāu mafa o le o loa le nā e tā ua o le OCI o le malamalama po le ale whaomiina o le OCI lea. A le OCI Polynesian Stores. Ia, mawai foi tāu mafa o le tu mai ia pe fōringa mai I se lako bakery. Baked food every Tuesday. Ia, tau le asato nai. Ia lo na winga la, ia te mawai le whalawa Samoa. Ia o le Miscellaneous. O le tekepua. O le German pan. Ia manisi lama I tu ai ngā tāu mafa whaapena e mo mia tele lo tātou tunu. Ia malala tu tau mafa vela lale nā. Ia serve le asoto nai. Ia e mawhai lao na pre-order ia au bake food. Ia na le wala awa iai. Ia na e tala aole iai. Ia e tutongi mapiki. Tono o le sao leo o le whaupunga lea. Ai te wala au iai. Le telefoni fitu tasi wha. 5 iwa tasi. 5 o iwa lua. Mo le OCI Polynesian Store. Ia e inai le lungo Cutting Grove Boulevard. Ia Makalway. Le ai o Kalway ma Cutting Grove Street. Ia. Toe whaamanino atu tūlanga lea. O le numera o le tuatosi. O le iwa fitu lua tasi Cutting Grove Boulevard. I lungo Kalway. Ia ma Cutting Grove Street. Ia te maua iai. Le o loa le nā o le OCI Polynesian Store. Ia. E whatasi e la ma company ta vale lea o le car dealer. Performance auto sale. Ia e te maua i eso se tu inga ta vale le lava.
o le vaenga ta au o le tilo leo. Ia ele amana ina po le alawa le tuai ngā wha le tonu lo ia o credits. Ia pe wha le tonu pele ai fo ni credit. O le mea ta au alawa. Ia manino le le sunga ia ike manda. Ia o lo ia isi na vaenga fo leo se te unga o lo ia te oi. I so bank account. Ia ma sau te unga tupe o lo iai. Ia. Mana umia la se ta vale le mai le performance o lo seo. Ia whafsata iane le songa ia ike manda. Ia i le telefoni 5 ono iwa 5 ono iwa o le telefoni le nao le ofisa. Ia po le iwa ono tolulua ono 5 ono tasi. Ia le telefoni whea veai a le songa ia ike manda. E wane ngalo. Lo matu tātālongo ma se whau atupea. Ma wha manatu atupea lo so i fua lau le lei. I le whenga iai o tātou lalolangi. Ma suinga te tele o le tau. Ma le mapuna mai o le wha mai. Ma le wha mai le nei vai tau o le so i fuanga. Ia ai a wha pea e malo losi o tātou sales. Taluai ina ua toi foi e tau mawhare asia. Ia, a tonu o le a Tele se pasauina mai foi o tātou mai ngase ngase. Ia, o a whaina i tātou le ni vai tau. Mana tua, o le asia, ia o lo o kaina lava, ia pe a e wala au mai le whare tua ia soli. I le telefoni 5 ono lua, tolu fitu o ono lua. Toi whaafonga mai, whale tua ia soli ulale, ia i le 5 ono lua, tolu fitu o ono lua. Ia, o lea la o lea ua toi longo ina mai e le fionga ia lea tui voali. O le fatu ato ai tau nuu mai lava ia na o loa o ulu, fai, talo, ia e pei ona li potia mai ei. Fresh lava le uka le whakaaka ungu mai. Toi whaafonga mai, ua whatu atau nuu lava i lo tātou whale o loa i Anaheim, ia le uka lea o le o ulu, o talo, o whai. Ia e pei ona wala au mai e le fionga ia lea tui vaoli. Ia i le whale o loa le nā i Anaheim, ua tā ua o le Paradise Supermarket and Store. Ia, aue te whatu ai. Ina nei te iua ewi aina ua whaisi tuai fwoi o le nei taimi ua te puni leo loa. Ia ai usu po i ei tai au. Usua i lava, ia pe ai mana o mia se ulu, o se talo, o se whai. Mana tua fwoi. O le ua lipotia mai, ua taunu une i New Zealand. Ia le uka fau lava mai lo tātou tunu e 5 i tūlana lele mai ele wa lele. Ia o lo avatua ia le. Ia atonu e leo toi mamau fwoi. Ia e whapena fwoi tātou i nei Amerika. Ia o le ua mautinoa. Ia o le aiele wa lele tu sao. Ia o le Fiji Airways. Ia se sao mai Samoa. Ioi. Ia atonu o la whaingofia i. Ia na mai fo ina ya tātou tūlanga whapena. Ia i le air freight. Ia e waweon taunu mai o lai fresher. Ai mo le Paradise Supermarket and Store o Suasua i. Lai Felesia uru makaru mawhai. E pei ona ripotia o la utaunu mai i le nei vai tau. Ia. Ona i tātou. Ia, o lea la ua iai Malaysia Company o le kātila fo. Ua tā ua o le Aaron kātila
of Naku, Noko. Ia, o le whapea mai o tua inga ta wale fau lava o le tua inga o le touch. O lo iai fo I mai used cars, o lo winga o ta wale ua safa o ngā mua ua uma o na toi overhaul le lei, ma toi whaia wha le lei le tino, fafo ma tutonu. Ia, o tu ainga ta vale ese le na company na o le touch o le Ram o le Sipi o le touch ia ma le Priscilla ia o le la va ai tu ia o lo sales consultant o se tasio alo o lo tatu tunu o le foi la o tulanga ma o lunga mai ai ia fa so ta ia le sunga ia Brian o le alo lima ia sunga ia Brian va le lima ia o se alo lo tatu o tunu ia o tulanga ma o lunga foi le ka dila o fa ingo ina mata ua o le Aaron ka dila of Noko what is Noko ia o le address la lea o le se fulu iva valu se fulu po le tasi iva valu o Hamna Avenue, Noko, California, ia I le iwa lua, valu o ono le zip code. O le kadila nena, o le Aaron kadila of Noko, ia o lona telefoni e whaafsota I ele sunga ia Brian va le leili ma, o le lua tasi tolu, valu Fai'oa, ono lima ono. Fesili mo le sunga ia Brian va le leili ma, ia pe a whai o tau sa ili sau brand new car, ia po se used cars foi ia au le tu ainga ta vale leo le touch ioi o tele alo ma fa na o lo tatu tunu o tulanga le lei I tulanga o ngā luenga ia le foi lawa va ia tu ia o le sunga ia Brian va le lei lima o le alo le sunga le whawhengainga ia Douglas pe nani lima ma le whatitua ia Sarah ia o lea o si o la halo le sunga ia Brian ia le ua o ai lunga le sales consultant ia le tau mawhai fo ia lea tau le lea o lo tatu tunu le halo le sunga le whaangainga ia Douglas pe nani ma le whatitua ia Sarah lima ia telefoni whaafsota iane le sunga ia Brian ia lua tasitolu malu Fai'oa ono lima ono ia tono la so ni mai fo sunga ia Brian ia kau so e saka ki soko ni vai kau ari Brian pe a fai o e fa fanga mai ia o na ia tatu company le na o lo o lango malosi mai I le Faafofoga'aga o le ni o unanga ia ale si ufonga o le tai fou ia ai o le pesela nei ia o le ataina tu fa ptoa ia mo na ia ma sponsors ia e pe on fa mla ula watu sima fa fa Olo uva atali totonu le ala fa mo taya la fai malanga Olo ua fa suli le samau ainga Olo ua fa suli e o ma faunga Saya malanga e se atuto fa o e dia E ui inatinga la ta masaninga La
O le ua toe 5 minuti o na tāle o le tūlai walu. Ia o mata watu fo il tātou teimi ia pe toe ama le 5 minuti o lo toe o le tātou porkalame. Ia toe whawhailoa im whatalo whātu nisi fo o le pa i o le tātou o mafuta le atu nuu mafuta mai. Ia ua toi tau nuu mai le nei vaenga o le unanga whaawau pēr le si ufongo le tai fau. Ia le uso ia John Sangato. Ia ai tainane foi o tai ula masalo o le sao le o le suafa. Ia ua o le loa tau wha leo le apostle fina i rungo le el. Masalo o tai ula ko lia tau le papa ma le toa. Ia malo lava le soifo Manuia, whaaftail whaatasimai. Ia, me se whao le whaatasimai lava ma Suasua ni mai le uso ia King T. Ia o le tamaitai o tala peli, kai maanga ia lau tina tala, le whaasi popoa mare avoka. Healthy food. Whaatala whaatu fo i le whaatasimai o laina tuu yang. Ia whapefo ia le songa ia George Lomax. Ia, iso le kamai ka ia Julie wa kingi New Zealand fo ia Julie. Malo se fua atono le naua. Amata fo intau wha masani le tau o le atono fau. Ia ua whai mo oe le ni vai tau. E whaftail whaatasmai alo whatele atu. Se ali i male toa Sam Ripley. Malo le soifua Manuia. Whaftail whaatasimai. O le ua toi 2 minuti o na tā lea o le i tū lai walu. Ai e pisa i o si vaenga na ngalo i aja. Mo i lātou sa tātou mai futa i nei sa Afiafi Fai'oa. I lea songa fua. Ia i mātou i nei o lea so lua lea i le whaulanga i Australia ma New Zealand i tēnā ne vōlu tātou tunu i Samoa. E whamalulu atu o nei. O le motu sia whafose o le tātou o unanga. Ia, atonu la wa umona tā whaasilasila atu o le whianga le whaatonu. Ia ai mō le tātou lava porkalame te tau wao no i eise tala. Vai malu ina ai o tau whinangalo. Ia no ia tūlanga e le whapeu o mātou teva. Ia pe alo vo i se a tātou le la au po ua whai mea whaatumtumurima. Ia ai ono tūlanga le maalo fia e peo nei ei. Ia masini fhoi o le tātou a lesi whasalau nei. Ia ono ua alavia fhoi a u o le au. Ki a poloafi o lo whele lei solo le vane monimo. Ia ai o le mesiro na whaaftaia. Ia na mai alava ono toi wha le leia i le aso e so ai. Ia ma toi wha awawina ai le au nanga masani e si ufonga le tai fau. Ia petai la. Ia a matalo na tau pai la tātou maafutanga i le aso ngafua na mabai atu nei. I la tātou porkalame o le sa Afiafi Fai'oa
ia ai motu sia loa. Na e rore manatu ia se toi a mai toi au taru si vaenga da. Oi. E whapea ua e malanga. Ia, ai lea whaina. A tono e tala seina i mātou ia i lea tūlanga. Ioi, pisa i o le tātou se va ainga na tau turi matai e le porkalame le nā vai aso. Le vai aso le nei. O le tūlanga foi lea i o tātou manino ai lo tātou si o manga o lo iai. Ioi, e wha marurua tu foi iai la tau e peye e wha o ngā ina lua le ngangana. Wha Britania, ia male tātou lava ngangana Samoa. Ia ona o sa afia le Fai'oa. O le porkalame o le anganu. Ia ona iele o le manatu. E lololo a le porkalame o le anganu. I le ngangana lava le anganu. Ma le atunu e ana le anganu. Wha malulu atua ila i le vaenga. E leanga e anisi foi e wha o ngā mera ngangana na i le tele o tātou porkalame. Ia ina i o tau pia mai o le amana i o tau whinangalo o no le whaonga ina mai o le o le ngangana ese. Ia ai o le tūlanga le nae mafuai. Ia o no le tātou alea porkalame o te whatau teia wa o le tāwhtolu le nā o le ni o unanga. Si o whongo le tai o whau. Ia o le anganuu. Ia o lo o tau avea. Ia o le ngangana le tātou anganuu. Ia manisi vaenga, ia e peo lo tau avele fianga le whatonu, le kalama. Ia o whawhie fianga o lo tau avele te maita ia maina. Ia mani tū whare nganga. Ai, e te tau auna e manino ma e malamalama ia te oi. O le aranga upula e pi tau la lata i le whalau tele ina o le vaenga lea. E te tau auna motu le pā ua i loa. Ioi. E le tau auna e su ina fua po rani me ua motu le pā le isi. E te tau auna e manino le lei. Po rani mafuanga ua motu ai lau pā. O se tau whaapapula ila ne nai ne isi tu. Ai o le vaenga pite sile auna o na tāua. E le lei alu malama ia te oe malou soifua. Ia ona whatoa e tomo whaile te malama e soifua olisi. Ia matau a mai whaatasi foi le ina ia mau se mani nonga ma se vaenga se tasi. Ona ngara upure pe ona uta ua. Ia le tātua porkalame o sa afil Fai'oa langa pe fōringa mai ua tangia le mai tau o lo o iaini si vaenga o lo o lato tango fia foi leanga nuu i lunga nei na ua unanga si ufongo le tae fau ai mo le tātou aia porkalame masani ai o le sa afia le Fai'oa e le sia nganga foi le sa afia le Fai'oa malana au unanga e se taimi foi le au te tuina tua i se tal tonunga foi le e whaapea ua matua i o se mea o se tartonunga moni. O le tala moni leo se mea na tupu i Samoa. Mana tua foi. E iai le upu e tala lasi le atunu. E mau e se ese le atunu. Tūlanga foi la nau te whaai te ia o te o le upu lea. O le mea moni lea. O le tala moni lea. O nei e iai le manato le au mātutua na opu ea. A o fia o te whaalongolongo ia lātou whawharetui i Samoa i aso umawai. Ia po se mina fo i sa masani i o lenga nuu i taimi umawai. E whapea o se tala lava e pito i silio na tele ni o na pine whaamau. O le tala na e tau na ave i le langolango. Ona fto atau pipi ia ne ai lole ia i o le foi tau le na. E pe fōringa mai o le talamoni le na.
Ia e mō ona ua tele fo i le mautusinga i nei aso. Ioi. Ai o le tali tonunga ai o le kele au mau ese. E tau fai mapuna mai. E pe o le susua na ngā mare maa ngai e le whanongolongo i se kala. Tasi se tala ai tele ni ona ni tala e pe e tupu mai ai. Ia. Ai o le mea moni au te tali tonuina e au ia le mau ato i ina. O le tala lava e tele ni ona pine wha mau. Langi soifua. Tala nai tauna ave i le wha mua ma le tali tonu. O rana ngā upura lea ia motu le pā ua iloa. Ia le tala masani. Tala i le pā le tautai longa o tautunu. Sa tupu ma soifua e le whiaonga whadalupo. Ia e whapea ua ave le tala i le mau wia. Ma le tamau a inga o le pā le tama. Ia o na manatu lo leo o se tasi fo i o tau tai o le atua le pata. E te tau na oa i eise i maka maka i le pālea. Ma se i o na mori mawina pe moni tala ia o atua i lo latu i tūlangi o. Le tala inga o le pātau tunu e lea ia se taimi e alua i kaukungu i kai e asa mai. Ia. O na taunu to ai taunu lo lea o le ri o. Le tautai lea mai a le pata. E sa la fai. Ia ua fau i ma tau pule le taimi e alua le fai ua taunu. Ia ua ofo le kaukai mai a le paka e moni lava. E le se tala se le tala le o sawa. Ia ona maa fau le anga lo le pā tau tunu o siali. E te tawana alu mai le pā le ia le pata. Ia no folo le mawhai le tūlanga le ami o tonu. E leanga, e le o se tua se tautai mata pala o se tautai longa. O nofo ma momotu le pā se tamo tautunu. E ui ala ina mauia le whaatama soari inga le naso. Ai ea nea iuta. O le atoa le fia o le tautai o le fioanga. O le ala taua. Ia ua ai mai a sina. E mata whaano atu se ana tama. Ia na fsilo le sina tautunu e se me o tupu i le whaiva. E tali mai le tautai. Ua motu le pā. Ia na whai atu leo, ngā whawhewhenga moku. Ia, tali fwisi ari e nā Tele iloa. Ia na mai lo lea o le tala lea. Le tupunga mai lea ngā upu lea. Whapea atu lo leo sina. Ai se i motu fo i le pā a ua e iloa. Iyo. Se i motu fo i le pā ua e iloa. E te le tala, e umi le tala. Leanga ua ina sao le tonga fiti leanga le tautai leo mai a le pata. Ai na muli mai e ia le tinao tautunu. Ona o le alofa i le isiana tama. O le mulinga mai a ngā singa. Ngā alua ia le pakango ngofo i marakaukaida. Ia na mawalo e sina le pasiana tama. To e solalo. E leo se nau fia faitane o sina i le tautai a mio leanga lea. Ai ono le nau alofa. I le mea e fia o le ola leo o siana tama. Nā au koe alu ea. Mo le popole ia i lona tamari anga ma lona ia e mise foi. O sianga kange o afi o lo whakari mai. E longa upo le atunu tupunga mai le tala lea. E na ua whai atu sina i siona to luo afi o la walu se isu e mai se pā. E ngā alu lea. Ia e whapena le tala le toina. Sina e alu. Nanga kua mai afi e sionga vau. Ia e koe foi mai. O le winga le nā e manatua mai.
Ele ise uputawa na o le toina. Si ngaya e lofa mai. Ia ngā wa ungi masi o bakarira. E lofa koe foi mai. E lua koe le mua le pāku ia ngā pā e koe foi. Ele ise uinga whapena o se tawa nau. Tasi ale tala. Sina. Awane ngalo mai a whia isi o na mau. Mana nei ai o upu na maua mai le nā tala. Ai a tātou a maia nei la e tātou te tala noa ina ai ma tā upu te tele ma le onga o lo. Tūlai mai lo tātou Lotto i whale wha Samoa i nei aso. Lea ia se upu na whatu e to ina ana mua e le whia ngai ma Fetaui le i mea lo tupu nei aso. Tau au no tātou manino a tātou ia i tātou. Oe ia te oe, o au ia te au. Awani o tātou apo fuaina le mea ngā mafuainga moku le pāreisi. Ai e manino ai tātou. E mafuanga o le mokusi o ka kuapa. A furi foi lai seisi tu. Ia e malama le lei ape whape i oe. A whaia o loua tangata a toa le na fōa i mai ei oe le atua i le lalolangini. Oe te soifua whaatusa tusa i le ola o leisi, i le soifua o leisi. Tātou manatu i le nei vai tau. O lo o tau atia e sia mātou tau mawhainga i na ia mawhai o na whaapoto poto le community Samoa i nei alei. Whaingoina la le whaalaputonga o le atoa o Samoa. I lunga o le langona whapene. O no Amerika nei. O lo atoa i Samoa. Mai ai Manua se ia pa ia. Ia le si ua whanua i le ana taua. Ia le fisili tele na. E moni ala o lo o iai nisi fo i o tamali i ma whare upolo le atunu. E te nane fo i o nisi o whare tua ma tausi. Sa o au ma nisi fo i o le malosi o tātou atunu i nei. Ia e le mai loa ape o le ale mafuanga e whape ai. E le e matua i le pati mai tangata. Ale nganga mawarunga le na. Ina ia mawhai o na manino. Mamao popo se whaalaputonga whapena i nei. Ua mawhai o na whai i New Zealand. Ne fo uma ua tala ua whapena fo i Australia. E pi whainga tā ia Amerika. O le whesirila. Pe whera ona mau popo community Samoa. Anoa noa ia manatu malangona. O whalongolongo fo i le launga se tasi o whaiwhi au. Ioi. Wa o te ila. E le sau noanga ma le vaenga o le launga na sau noa i le whaiwhi au whapea. O tātou o tai o le community. Pewe. O le atono o le community lea e le fina ngalo o le sunga le whaiwhi au. Community Lotto, por community Samoa au. I nei au dei. E o Tele fisili ala i le whaiwhi au. O whaisilewa. O le au te tau fia le nā whamatalanga leanga. O le tau mawhai ai le nau ta inga ina ia mautu ma malosi se whaalaputonga.
a wā o le sini au tua. O ia wha moe moenga. Ina ia ti nae o tātou tangata inei. O te mana tua ia le tala la uwhiwhi au o lewa. Lewa tele. Ai, o te nofo mau. Ioi. E iai ia ngā waa o sia uwhiwhi au. I tū i fafo lana ngā luenga wha le tala lelei. Wha o ngā ina ai manuia o le atua ua Fai'oa i atu i ate ia i whaiva o le mafofau. Sa tam whai malosi la i o le whaiwhi au i se ainga Samoa fo ina sulu atu. I se fisosoani. An tam whai role o le whaiwhi au e. Apply ni individual's grant mai le federal government. Ele manuia. Ai o le tali na mai mua i le whaiwhi au. I lana tau mawhai atu. Toe tau mawhai mai lai a wala ia. Ia na mai a leo guidelines fo ia. Ia manisi mea na require mai e toe whamarosi atu ali tau sanga. O mana ta pena lelei. Ua matua i mawhana le Lotto sia o whaiwhi au. Atono o le a Manuia, le tau mwhai whaarua lea. Fua i mea na a mai eita iala, ma mea na mana umia, e na matua i ta pena lele. Pei vai ona whai atu. E oa Tele ia le whaiwhi au i Manuia wha le mawhau mai le tua. Ia. Ai o te tau atu na u e eila o mata upu no uanga i le official whaiwhi au. O tu ia tula. O le ola le mōri o te iloa o lai i tutonu le whaiwhi au. Ai na wha umi ana o tutu e te whaatali pe i se tali mai tutonu. Ia no toi tu ilo le. Ia pe a fwoi ma se fulu na i se kone no whaatali ai. Ia na matala mai lolo le whaitoa. O le memo mua no vaia. O le muri udu o le whaiwhiau. Mai ane a le whaafonga anga Samoa. O le winga o le natala. Na tala le liu le whaiwhiau tue sa valis. Ai tau mai lau tilo ilo na muri udu mo lona patua. Ina o na tuale o saufa. O ulo na uwa aialaba, le tau mawhai o si whaiwhi au ave ese lau attention ma le mea sa tupu ia te ia. A o le mea na tupu. Masala o te luatu, le angai atangia i le nante mi lau vai. E se mea o mawhatia i le whina ngaro le whaiwhi au. E atangia ma o mate ia le lei o na fofonga. I ona fōringa o le tangata sa tangi. Ioi. E tam whai mai alea. Ma Fai'oa whaturema. Ia. O whai upu a manta o le Fai'oa inga i le nāso. Ia. Wha maruru mai alea o le whaiwhiau. Maruru a kua i lau. Tele inga jo fuin. Nā whisau matau mai lau o mai. Ia. Malo o mai o te puni lo ofisa. Le ofisa ma ko fi awede ka pungi. Avano arveto. Batala. Ai te o mai. O tau o ono o maftianga. Maftia lo Lotto. Ona o le ua te tala atu le email. Ua le amana ia ele malo le talo sanga Suasua mo. Tinai mai le talo sanga. O le whaamatalanga. O le tali na sili o na whanua noa e na whaiwhi au. Mai o lo teu i lo Lotto. E lei loa e le whainga maloa Amerika. Po a mea tangata Samoa i e whai nei.
Manatu o le whaalua le nei no tautarangia le mea le i lau porkalami o le sa awhira Fai'oa. E le i loa e le whainga māloa Amerika. Po oa ni ngā luenga o au ngā ma tau le lei ai le atunu o Samoa i tutonu Amerika. Pa wā le mea le la mua i le ngō Samoa o le malolosi o ngangaka i ta'alonga o le football. Ma le numero tasi o tangata o le Vasa Pasifika e Afiafi ma Samoa i le mai o le suka i tutonu Amerika. Atonu na pauna mea o le. A se upulai se mau poponga o ni alantu wati na e o lo tau mawhai e la langa ma whatu. E lipi o la ngā oloku. Ngā oloku ai e whai. Ai le o le whai tau a whai a toa whoi o tangata Samoa i tu tonu Amerika nei. O lo oi ni Lotto. Pe o le nganga maua lunga le nā la ina pulu nau lava i mātou manai o mātou taitai. E tau whaatū la na whaalaputonga lea. Ai o Lotto lava o lo tātou tunu. Ina fele. Tau tala mani mi ngau. Le anga e leo mawhaia e o tātou tangata. Ona se i o ese mao lantou masa lafa o lo a fion papa aoi. Ioi. Masalo pauale me mawalunga i loto o tangata o lo tātou tunu. Ia ma ona malau le lei le ne yaso umana nge yaso. Kuai mai kai au sa ili fo se mea kausami. Na le laualoa. Wha o popo ia i masi mea wha pipi i leo le tamao le lang. Ia peo se mea ula. Peo se mea ula. Au lea tua soifua na whaia. I tātou le pi e whaia i le upu wha ula lea. Ioi. Ai a wha pea la o le manatu le o le whaifi au. Na o wha longo e lana la unga o whaisi lewa. O la tau o tai o le community. E wha whia na o tali tonu ina le upu. A o le ae tau mawhai e wha amao popo atu le community. E pe o isi e tangata o lo maa fuai o na le mao popo le community. Tu lau ana o whinga nunga pa ia le tua. O le manatu la o lo tupu mai. O tilo ea. Pe moni ia tai o le community. E wha pe i o na sefe mai le pā awane i motu. Ioi. Ia. A tilo voi lai mea lo tutupu mai lo tātou tunu. E foi lai lau Manuia mai ia. Tai o matanga luenga lo tātou tunu. E mese o le matanga luenga lea o lo o alu uma iai le afu ma le malosi o tangata whainga luenga lea tunu. Pe te ofisa, pe te leipa, e alu uma i kukongu ia o kupenga maua i lo tauti ngai. Le aso, ma le aso, le mai aso, ma le masina, ma le tausanga. Lou tausanga ngā lue. I lou soi fua ngā lue. E alu mai. Le anga isi na vaenga o tupe tipi e le malo. Le nupi wha. O lona winga la o le nei tai sa tai ia lea matanga aduenga le malo. Ua ova ma le malama i lona tūlanga tai lea matanga aduenga le malo. A tonu malama ia te ia. Ioi. Ai ua whaau pōpo iai ma mea sale te tau na whaau pōpo iai. Ona le malama lo lea. Ka pēro mori e ad pungsa.
E la ua ta oto mai la le unga ma le whaato whala i ngā komiti o le au whainga luenga tangata o le malo. Ia ne whai lai whai tio mai ai. Ie la tau te lango ina. Ia le vaenga whau whai olo ta ia e le la tau ta whatea. Ia ua o upu masani lava. O le ngangana tau whai, o le ngangana whai tio. Ia e au fia ai ma mea lava e atangia mai ai. O se tō wha to i lalo. Ia to inga tō wha ma ia to inga whautanga. Ia ne lai atangia mai, o isole. O lona winga, na whai malama lava. I le ai sisi na te amana ia, i le ai sisi e o ifoso na silafia, ua nā o ia lama. E whaitalia lava ia ma to e whaatonu le pāle ua motu. Ai ngaloi. E ia le itu aso, ma le teimi e ali ai, i le malama mea sa whai e le pongsa. Le o maneno oma. O malama i urungalu. Ia le mafua anga o le wha maloloi. E whaftai o le wha maloloi no. E nanga pa whape e tuti. Le fo ilai a ninga i le fofonga lama o le neito i ina whatea. Le ta i tai. O le a inga sāto maa, po le a inga sāto mai pe ona tā ue nisi au nanga, whaasalalau. E toi fo i tai le whainga malo. A tonu la o le isi lea tangata o lo soifua ai le malama ia te ia lama. A tonu o le isi lea tau tai mai le atua le pata. Kai pei foi o ngā alo le angara ngā kaukai le pā se ali whaiwhaiwa po le tau tai mai le ala taua. E isi sifo i le motu tele i salawhai. Ia, masalo pe so o mai i ngā i le ngā whai kaukai ame. E tū lai mai e tau tai sa le whaulaunga ma le whaatamaswari i ngā le atunu. Ia ngā me le anga ngā whai. Mō kupā, peise sa ula mō tupā. Ane whai mai toi, e koe fo i whai le whai ngā malo. O lona winga, e leo popole i le tūla whanu. E pei ona le popole i le ano anoa i o tūla whanu na talepe. Whawhiang koe fo i skanga u wha maungi sang sukula whanu. Te ho fo i se i tu malo e toi a mai se tangata ua wha maungi e se sol tūla whanu. Le anga le whatoa umatu nei a le whainga pālota. A se tasi fo i tu malo wha ala le whanga. I tu malo wha pālota. Na iai se sui sa fia ta moe le tauwanga. Peta iane. E lei mawhai o na ran. E lei mawhai o ta moe. Ai sea. Le anga o loi o lai iai wha maunga. Ale ofisa o wha msinonga. O le tangata na wha mao nia mua. Ma ua iai sana soli tula fono. I tonu tula fono le malo. Ai ala i al koe inga lea. Ai lan to ina fate ina lea. A le ai fai mai e koe fo i kai lea kongu. Kai le fai ngā malo le tunu. Se tangata ina a wha maa urunga pēa. Olo na winga e le popole i tula fono. Sanga fai fia. Na tangata fau malo. Trisen. Tangata o wha mao nia wha alua. Le mi ngao ma le ma fau. E le ngata o le wha msinonga. Ha o le pali mene a le atunuku. Arangi iai whai. O le mea monia. E le ma whai o na mapu ane ia le tau whai ma le tau wha leanga a e o lo lango ina.
Leanga e leo ave isa na tala. Leanga o la fo e sumalie ilo na ia soifua. Le mo tupa fa tautai leanga. Wa ova ma le silafia lona leanga ia te ia lava. La ana te silafia ma ia marama lama le leila na mea lai fai. Ia ua fai ngatau na toe suia. O le tangata ua sai tia i fili a asa le te Apollo. O le mawhai ai ona toe tautala mai se mea lele. Pe au na Automotive mawina o te tautala so o fo ia i teime o mawai. Tausanga walu. E whainga tā te lona toe tali tonu ina stangata pepelo. Na o nā tangata la sa mawai ala kou mea. Na sa solo fua ai o la tau solo tula fono ma ta anu mai ala tau solo tula fono. Sa te tau nā dia li lunga ma whai ini whasalanga. Pauanga koe ngā kākai e pipi i pe iai. O lona winga, a tā ua i seisinga ngana whalau tele. O tangata i lango ina, ma pipi i pe iai, ma tau muri pe iai, o ka ngaka sori kula whangoma. O tangata mō tu pā uma. O la ai loa ne mafua anga na o lantou momotu oi pā, e ala ili, ile ola wha mauru lunga ili whianga i matula whono. Ia e whaila wā. Pea ona o tautarangi ele te mua le tātou. Mawhitanga ele ne Afiafi. A tono le ua whaatepa ele atua lo tātou atanu. Ele mana o mia telefoi. Ele atua ni tangata ova le Fai'oa i e o lana mea lofa wha le mawhauwhau. E maua ai ni whaailonga mawalunga ni tikeri mania. Le anga a tonu ai ua whapeane le ua maa i maua o mea lofa mo o tau. Tau te atu le wha o ngā le lei. Ai tau atu sa ili aina o tau Manuia a Loma ti tiva le atunu. Ore upa le taulangi. Samoa ma tiva elu. Ia mawhai nai tai ua mamae sa ai pakua moa ai le aku. Whawhetai o mea ai. Whawhetai o mea ai. Le isi sa moa e le fia e le manongi le leipe a papakiu pe a tunu. Ia mo le tele o le maukuka sa whai ai. A tono le isi le ai pakua moa. Awa ai ala koe o le are nguku. A o le mea sile ona whaafetai. Whaafetai le atua i lana Fai'oa o mea ai te tau ma le aso. O le mea na au i ai le malosi e la tunu. E fua i lona tamau a inga sa i ai le nawai tau. E asose o le a ingi steak mangisi mea. Pe a whai e le au i ai le tamau a inga o Samoa i nāna po. Ai o le mea leanga le tau mawha maa ona ai nofo mai talafu. E wha apea mai tele le tamau a inga o e le sioki o loa o kau mawha. Ia lele sau nei. E fia se furu se lau wafe tā la. E alua le atunu ui lea tausanga ma lea tausanga. E ko kongi e pusa o loa atunu ui fafu. E la ua tu sa, e se whauta. Sita mai taimi whatau wa ala mana ngā ioi mai ele toi tau atina enga o lau ele. O mea na tofi e Samoa e tamau a inga i lama Samoa. A le ua tino mafua mai. O mea au i ele atua. Le whai ngā malanga lea na le valu māsina na tapenai. Se toi sa ili mai le pāwhangota lea. Na mo moto e le tautai lea. E ku loua e kau kala lava marimingau. Lea ngā a ilo a le tofinga o pa o le atunu.
whainga pa i o atua. Ai o le tangata e whaatusa i mena te tupu ana mua. Le ae maualonga so o Yeso nei. Kula i mai fo e whaakaukaia le sa folau o Samoa. E sa fo i motu pa. Faafetai la i se tasi o tautai mai le atua. Ne ua tūla i mai na te toi whaatonu tonua. Le whaangota ina ma le whaatautai ina o le pā whaangota. Ina ua toi maua le tupua. Ioi. E peila o le ai wha le mawhawhawa tu le na. I leo toi au ngani tike ri mai potua onga. Le anga o le mea monia, o le poto o le whaia onga le popoko ila wanga. Ai mo le tangata na te maua le tō whawha le atua. E wea ina le o li lingi atoa mai e le atua. Ai lai lo whangia e le atua. E na te poe ina ala o na manuia e ala i mawhauwhaunga lo Lotto e amio tonu ai. Ma tau si usi ai, e tausi le amio tonu. Poko la ngā whakoinga. Le o tūla i mai e te ia le atunu. Ia le fwoi e la lau. Me o vale, i le lingi a onga. Tau tai au le ngā te whale, na sa ili ai e le alo le tua. Toa o le tala le leina amataina le ngā luenga le kalisia. Tau tai lava o le tū Lotto i Kalilaia. Na amataina le ngā luenga tala i whalau tele le tala le leia Yesu. E le i filia mai Yesu, lona au waa po o na soo, i e tausia mata mamai tu la whanua e ayutai ai nao na po. Iai. Na fili mai lava, i tāma vale o le ai. Tono se va ingale nai le ni vai tau. Le ae nofo mane manatu, e toi fo i ta ia le atunu. E le ai. O le upu lava na manino e le tautalanga le whaipule whaate aina o whare ata tolu. E le ai se mea e tupu. E le moi. O upu fo ina e toi wha fo i atu i nā. E le tupu lo toi fo i o. E le toi tupu le mea le nā. Aisea. Na e manino tu la whano. E le mawhai ai o na toi talia se isi e tau mawhai se tofi whai pule. A wale pale mene o le atunu. Se tangata ua wha mao nia sa na soli tu la whano. Ia le nā. Ngofo o ongo i pēa la inga. Ma mawhau i nisi au wana leanga. Ia po a whaingi ko inga pāo le a mawhau i motusi i fuina. Tols fun mare minute te aile varu. Ia. To va foi o le tātou. Ma aftanga ne Afiafi sina pese mo outou.
O le ua tula i milita tu temi te lusfulu ma le ono minute o na tālea o le tula iwa. Ia e leo toe umi fo isa tātou taime o lo toe pe a ma le tolu se fulu mo na tupuni nei minute o lo toe i ona se urore i ngautai i le pau mātusi o mawa a folau i nei po. E tele mea tā ua na alia li mai i le nei lava vai temi o le tau wha mai e ina o le tau sanga atoa talo na ono se fulu tau sanga o le saulu tonga o le tātou. Nua teina ne foi o le anga i mai ilo na ono se fulu maltasi tau sanga o lana se singa fua. Wai e tele a mea sa vāo ia mai teimi o mamai. O leo toe pōmale e le teimi whaingatā o whaamai na tutupu. Tono isi aia vaenga. Na whaaranga ina ele ta mau ainga. Ina ua le aini vaai Fai'oa ia e momori ai fafo o loa lo tātou tunu. Ia e tainane foi o ni mālo whenga solo ai. Ia e sa ati atuai ta mau ainga tau tupe i whaliten mālo. Ia e tainane foi o lo tātou tunu. Ia e sa whenga tā foi o na whatutu ngā tangata e lafo se leni le nā vai teimi o no tapu foi o le nā vai tau o whaama. Pe tai lai na ua toe la langa mai mea ia ina ua Manuia foi le. E tele ani mea fau a tātou maua ma mori mawina whaatasi na ma aia i le vaenga. E ui alai na ua ma vai atu ia tūlanga ia. Ia e ole ale mapo e pea le tala noa i ai. Masanga maa fau a tiri i ai. Ia tonu e whaatonu folau ai fo i ma tutupu ai mo i ngā luanga i whina ngalo ma manatu i nisi fo i whaatu whatunga fau. A wale lumanai. Olo o iai fo i lava tau matenga tangata i le tūla i mai o le whainga malo fau. Ia ma le te wila le Loma nei. Ia e pe e whainga tāio na mawini langona. Ia e awa o na whaatele ngese lai titi ia whaai unga whai. Ina nei ese ia whaai unga whai ale tangata ia tele vavela na tala noa malana whaali. Ai le o tūlanga na o lo manatu iai le whainga malo ma tai e peo na iai le. Tanga iai fo i tū tāua sa tua iai le atunu i le te wila. Tato ono sai pea. Se yo ai le taime tutupu ai mea. Ai o te manatua ia le whaataltan nuanga fo i le taime le i whaatinoina le tuunga waa le na umatu nei.
O le isi mea tā ua na u piki na mai i le temi na ua whaatala noa mai le ali i vaa o le vaa malosi mai le motu tele i se la fai e le fio anga o sa le longa le vaa o le tamauli tolo o tamauli le ana Fetalaiga ia tō whāwha ia Pauli. I lo nā nganga whaafitai i le whainga mālo i na ua toi. Langa se tō whāma se whina ngalo e toi tu usā i tai. Ma ia toi whaatino ia le wha moe o le aunga o aute i sisinga fua i le tausanga ma le tausanga. Pe i tau alunga i ai por kalame o Afiafianga i le whamana tuina o le tuto tasi o Samoa. Tunga waa, whainga mea i le tai. Tau sinionga i le tai. Ia whaafetai ai le malo le tūlanga le nā mai so mai awa mai wai. Toi paua ni o ta alonga whaalanga nue lua. E te tau wao na whaolaola pea. O le māneia i o le whautautanga lea na Fetalaiga ia Pauli. Le li kapiteni o le sā o le tolo ta mauli. E pea toi paua i o ta alonga i lua whaalanga nue. E te tau wao na aua ni whaatamala i tau whaolaola pea. Momua, tunga waa, lua, kirikiti wha Samoa. O tātou manatu iai i le soifua o le Fetalaiga ia Pauli Ivan Williams. E tūloua no ngutu ma le afi le whasino manga o le tūlawhali. E tupunga mai se au ainga a whakasi li tamā, a whakasi li tina. Ai sau ai se langona matua i manongi na namu Samoa ia i mai lava. Ioi. O whawhetai a le whautautanga fo i tula whale lea a sono u whanongolongo i lana whatalanoanga ma le media. Te tau au na toi whaolaola. O le tangata o loo manino le lei lo na ia lava si o manga. Mara malama le lei tula whale ia te ia. O ia o lo kapiteni ina le sā o lo nu mia i te tono le tau e whaola o la ina o lea ta'alonga lea tunu. Ai a mai e la le whiaurena. I te tau wao na whaola o la pea. Ta'alonga ia e lua lea tunu. E ui ai nei e leo se ta'alonga fo i le whaapea mauai se lumana i Manuia o seis. A lo Afiafi ai te tonu le li o le ta'alonga lena. Isi tū ma malu o le anganu. Ia ngingi i whaapeange fo i manatu ua Tele na filongia ine ia so ia e au manga anga ngu ai mau ere kaimi. E moni. Le tautai a mo tu pā lea ua whaatea ne mo le maota. O ia le nāna ia tā o fia le kirikiti Samoa. E re pepero lau tala. Le anga o tau muli mawina lana whaatana noanga i rungo le TV i Samoa. Ai a whai mai ngā oi le me mawai. Ai o ange a ki ngā e i al kirikiti pārangi ngā e mawai kupe. Na re toi whai alolea. A o le temilena, o lo o wha wau pea, le liki kirikiti. O le toi whai se liki ale malo e peo na masani e tau sanga o mawai. A lo wha tino e porkalame al te wila. A o iara. Ntawhia. A le mana ia i o le whautautanga le ri waa o le tolo o tamauli, champini o tunga waa o neto sanga. Lua whelua suma tolu.
Ia le whasino manga le nā o le sunga le liwa, le li kapteni. Te masani le leisi a inga. Ia o tala vau wa kei hui lau wa ai lau kilo aku. Le ono le tu ngā wa al te mil nei au tu ngā wa talwai. Kei lo wa ai o sori. Fea rua i marika maro pa uri maro ngā mga pa. Ia tu lau au so. Pea whai o e whafonga mai. Ioi. Au le tā ua i o le langona. Tā ua lang e le Setu vo le tau whailonga tangata. Ia se manatu vai o le au auna. Ai a manatu i le tamari anga marwhasino manga o le whatarangi a pauri. I nai o na tua. Ia o lo na tua a tama. O le awhakasi. E whapena fo isi o na tua a tina. Ia tonu po ua mapuane le toi ina malalo matua o le toi whea ngai aiua ma tutua pea whai o soifua pea. Ia e masalo o le whatarangi a pauri ua ngafa nei ma le whatautainga o le company malosi le na Samoa Pills. Te tia whafsanga i mali whatifanga fo i leo polo i yasoia. Ne sa whao ngai le whale le nai sa leo whina ua mū le tivoli i tawesi. Ia e pe ora ngona na e atangia mai ai. Se ali i waa, se kapeteni o se sa tutuu o whainga mea i le tai. E manino le lei mamala malama i lona si so manga mo lona whasina manga. E mise fo i lona Lotto i whali lava wha Samoa, wha matai Samoa. Mana ai toi tapue, wha o lola i atu mai anga le atunu. Ia inga ma vaenga e te tau na wha tino le lei ai, wha tino ina o talonga. Ia uai ni toi o wāku mo se koru masinga se umi o se riki kirikiki. Ai tūranga mātango fia ia wāna. Tele nisi mea tāua na ari matutupu mai ai. Ia tonu ua uman tautarangi e nisi foi por kalame ale nei au unanga. Ia whaarolonga whai ale fionga i le au mamalu o lo tātu malo, malana masiofo e tena ne foi o le pa ia o lona ainga. Tala inga taua ana. Ia, o nisi nā vaenga tāua o le foi vai tau. Ioi. A inala. Ien toi ali mai se isi wha manatu. Se isi wha manatu i tū mamalu, maanga e mamalu a tili ai le tāanga nu Samoa. Nangere ia se e senga o le menen kawari ali le asonanga. Ma tū maanga nu tai tasi a fio anga te tasi o le tatu o tunu. Ai meise se matai ua whate aina. Ma whainga nu. O la le tūlanga ye. E le toe aloa ia sona langona ma sona manatu. E atua inga whaasala vo i e to tua ai ma le whainga nu. Ai nofo pei tono le nu. Ai e ia isi whaasalanga na e whaasala loa adu e sero marangu. Sangi koe wa ai e kongo lau ere, sangi koe sori lau ere le nu. Sei vanga nā foi, o toi wha e i tu tono le whainga no. A o le kaimi a kore pe fiare o me wha te ai. E le kaum koe a diare rengu. Pe o ki are ko urua i kongo rengu. Ia kangi u mai e pe i kongo inga. Awangi i sau i reoki. Ioi. A maua foi si ngā vangoa. Ia. Kami angi e le paungi sae ma le pauri uri. E kisi wha maa vai reo ki o le koru. Pe a whai ua whakea. Ia e whai whai si ofo e. A misi ale matai le sa tu to o mai. Whai pure o le. Ia ele i mana malama e i tū maanga ma malu o le anganu.
o se tangata ufa te aina. Ela ale sa fea fua e porkalame i se tō whālo Lotto i le toina. Fionga daro malo. E pi e avea se whaafesili. I se tō whā o se whautautanga i le pa i o le aing tawana. Ai masalo lapa. O se mea fui sa whawhau e le ri i rea sa kūrkoko. Ioi. Ia. Ai leanga o toa na taita ia e le atua e se e mai taita i le whainga malo. O tama vale lea o lo amu iai ia sapora sori kula fongo o le HRPP. O le ai ala langa mamawa tuaitua. Aia. La zau tau whaafafonga i le naso. E le fefe. O le tangata ua iai a toa le nganga o le atua. E le fefe i lui tau o le soifuanga nei. E tau tala ma le manino. E tau tala ma le Lotto Tele. E tau siusi ai i le tula fono. I le amiotono le tula fono. Alai lo le leia. E mangingo. O mea ia e tapu le atunu umalana tu umalana anga e mamalu ai. Whaalo alo i ungo o tula fono. E wangila. Whaao po polisi maasiasi lungo o lisi maasiasi. Aisea. A whaia ele fiu e langa maa. O le telefo ile nao loa taiva. Aia mauti ai. Elea. E matango fie sa uninga o le naso. Matango fie. Ia. O le fo ye ala langa mai whapea. Ai mai se lava le neila auli o le maletoa. Kalo fai. Ma omo le suafa o le ri minstaile. Fai bea, fai bea, fai bea. E le fua ala langa mai o le fia pule au au mali. Luaku au au mai ke ukusi a fai pule. E po ia wha manu i o whanga. E pa ia o le whainga malo ma le pale mene i wha alo longa. Le fionga i le ao le malo ma lana masio fo i te nani. Pa ia o lona ainga. E po ia wha manu i o whanga. O lona winga. E wha te ia. E le io atu ta pena. E le isa au niuni o se mea lea o le atupu. Ai o le tū ma le anga le atunu o Samoa. E o atulo ia te oe se mea na fōwa ia tu se isi tangata. O le mea totino na o e purei oe. E o le naso. O se fuafuanga tamai ma se fuafuanga poto tele le na fuafuanga. Le anga e te tau au na tali le wha alo alo le naso. Aisea. Le anga e tū maa walunga o a la whalawhātuna o le tama ainga. O se isi fo i tū maa lo whaitawina o le atunuu. E te tau wala o na ave se tali wha alo alo. E tali masinei ai le wha alo alo maa walunga lea. Ele na. Tu sāpo o lantou lafo. Na wha alo alo antu ai le pa i ora inga taua ana i te nani wha o la lantou tama. Nei e leo koe pule ai la kou inga ua. Kau a au inga la kou ki kusi. Ia mairo i. Se wha au tau tanga poto tele. Se tō whalo Lotto Tele. Mairo i kuwa kasi a vese wha alo alo i o.
I lea o ngā na toi tō loa. E upore atunu ia para lau mai lea ila. E moni o se isi le nā tū ma se isi anga. A lea tunu. E lea ngā iai a kai me whetau iai. E fui tai me le mātango fie ai. O i tu ai ngā whaaroalonga lea. E pei au le upo e whai le kirikiki. Ia ngā pa oa mauso. Mo mori mai, mo mori atu. Whai upo tau mawai. Whako wham whasoifua. E le matango fie e meo para lau si ko a keo muri muri. E sea. Lea ngā o whaahao lea tunu. E matango fie le whaatatau. A o le isi lava e ngā ua whaasau ina mai foi. A wā ana whaape nā se fuafuang. I e whaapeangi foi. Ia la ua o maa la ko whaama la ko kupe. A le ua mai kupe ale maa loe. Ioi. O tūlanga nā. E whaata mau a inga ina i e le atua. Mā whau, ma le tō whaapoto, ma le tō whaatatala. A ta ina i a whilwhili. E whaasau ina mai ai. I whai tionga le vāea. A i la tau o lo muli pēa i le nita mā loa whateina. Ta tia i pēa i la tau e. Soli tula whono mō tu pā i pēa. Masanga le malama pēa i o la tu te marianga. A se vāinga pito silan tāua. Pē i titi pē tele. Ai o se mea i longa i o tali le whaaroalo. Mātango fie foi ia tūla i ane o se tasi foi o pule ene motu tele o salawhai ia. Tari foi tau e avea ma whonga tau ma mori o le po i o le malo ai meche o le whonga Fetalaiga ma le pāle mene. Mātango fie le naso. E ne la ua mai ane. Ia. Ai ai are manatu. O le ale mai ai pea. Tūlanga o le. Le mawhai lama o na se i malolo. Se i tanga ia nea le tangata o lo whaiti o pea. Pe whape i o na puti a ia i lana pa whangota. Ai awane ti o na apoina pea. Fua a fo ia le. Ia le pawhangota le isi tangata. Ia le manatu e o mai lama le whaavavau o tō maua i pe whapea. Ia vea foi le nei i vaenga tau wha ai ui o le tātou maafutanga ma le porkalame. Ia e tu alalo atu ai foi i le tātou whinga malo. E le leia le tā pena ma sa uni i whaingatā i le lumanai. O ani tūlanga o wha so songa e lui tawina ai lo tau manatu. Ia e tainane foi o le li foi awa ala langa mai na malai valili. Wha pia o lo wha le tonu le runway o le malai valili. Kala e le o fia iai ka peteni o valili. Ia tā pena mamao lau tūtou whāma lau tūta. Wāni ngā luenga ua tino mai ua le lei le nei vai tau ua ne mita. Ia mita o na o mea alofa le atua o sa atu i utou finangalo. Whatino i ngā luenga. Ma ia alo lava. I mea e a whaina ai le tau le leia o le ainga kāpeneta ma le Fetalaiga. E wia le o tau so longa atu. Ia le pisa o i le waa leanga. A le mea monia. I le tamali ianga o le minstalen whaali. I le ni winga le lei. Pe tau le langi se hita masea.
Ia va ai le amatanga na amata mai ai. O lalo e mawai malo. E leo ni tū nā manianga e te tau na whaali. E nisi o le ai ngā minstyle te mili. E lea wa ia lau tau tō whaa. O la mātou tiu tele na. Ai tau malele ma mau atu le nei tū o lo tau ainga. E whawhau tū atu. E o tau alo lofa il tamai te pārimia. Tū maanga ia na whaatino le minstyle na. Kele ai le pisa ma le ngaunga sa. Sa le kaung whakupu. Ia lofa i upu e sa u noa so o aile tei whono le vaenga whauwhai. O lalo e mawai malo. Pele a mi o kongu kua inga. Fia. Whai mai e ale tuspaia. Amu ia le tua i fuina. Io e. Ia o ngā whai me tupu e. Lui tawina ma whaton whalau a wāle sa waringa ma whaulau ngā luminai. A o alofa anga mōri pōlna. Adu si ufonga o le tai whaumana na uonanga. I toa au tau loto e whia ngai e mpopo ngā. Tapa pēa i le tua i lona file mū. E file mū ai le tō whāma le whautanga. Male nei. Wane isa i li tau i eise isi i loto se e mai. O ani vai ngā tupe wa atofaina e i fuafua ngā le malo e whai mau tau tutongi. Wala wana ngā kaui. Whanau tele le atua i nisi au wala ese tau tele i loa. Ai alo ese mau tau whina ngalo. Le whautuanga e moripo. Le tapu e oni au wala lele le i soli ai le ame o tono al tūla whano. Ola o tau usi ai. Awane i la ina lau tau tō whāma lau tau whau tau tanga. Ai e tō mati e mai e tō malele lau tau fua. E vi i aile atua o ia na tō fia o tau. Ia. Ia Manuia. Le nei vai tau i le mapu mai. I le tele o tiu te whaileanga e le te tau aona. I titi au tau ngā duenga. Ai atono leua. Te ai tua a polima i le foi. I a foi fatia ua mwai atu. Ia, malo le tau, malo le toa. Malo le whatotoa, malo le tautai. Ma ta pala. Lau whionga le tumai tai pārimia. Te nane foi. O lau whionga le na vea mtai tai komiti o le. Tā penanga o le malo toto. Tasi mo na whawhiwhianga. Malo toa. Whawhtai. Ma tango whieta o le mga uma. Ia te nane foi. O le sa whainga ali. Mta mai tai on minsta. O le kāpeneta minsta lango. Ia. Ano whangia le atua lau toto wha. Kou loko e whianga i ima. Ma whitianga o le soifuanga nei. Ia mise lu i kau o lo vakwale. Ia. Tu sa le waso oai i le kau kai maka. Mō tu pā lea ngā adu i whare alupu. Ma moko le pā kau kungu. I le koe inga whakeara. O fia ni pā le atu nu una te mbutusi. E ho i tūla whono. A le ae sanga whai. Ia toa ia iu tau loto. Sa ati whaua atu i le tua na wha manuianga. E mausalia i pēa. Wha vai papa o tau loto. E alolofa i le atu nu. Ia. O le wasun mo 2 minute te ai nei li tūla iwa. Ia se pesele ni tā atu mo utau. Ia on whai tūleo sa mātare muli. Motu le vai o le senga o i talo fai Samoa o le alisa fai mapule le nei ngā luenga
le fitu e whalea lili ma le pata whapea ma le atu sa whata a whai te fia whata mua la foa na sa wafa a soi ala vale whatu i ala e au ngā foi whaanga ta mai masani le tūpulanga whamanene aua le mino i tele teo le taalo ma le loto maulalo Oli mali e aua le pisau Fato a vivi ni nei o le moa ina ua malo Sa taro e o le usona toto Teu ia le tu malo Fale alili e fai mea mapopo o le mea silimea e malia i Lotto Fale alili uma i o mao Tafia faloma i soleo Ua vetala o le malo Ua le aise manu e toe olo Lata penina le aurolea Lata pulpipa no pofea O e la umana mea me whanalo e a whea lo fia fia e Ua lenga tamai lea Iu, iu, iu Hik, hik, hik Wani manu le matanu I le manoni o le langani O le la au e le tono pe ma fai fai A fai e te fia fesini Oi tamai fale ali le tu I saute E angi malu ai le savili Sauia la ia Sauia tau Tai vai vane I loi tu mano Tauina e loa Maia e mautinoa O le tu malo lena O le manu Samoa Sauia la ia Sauia tau Tai vai vane I loi tu mano Tauina e loa Maia e mautinoa O le tu malo lena O le manu Samoa O le tu malo lena O le manu Samoa O le aua o oile I unga o la tātou maftanga le nipo. Ma ua i e fo le manatu o le apoa I nei le tātou po. Whaftai lutu langolangoina o le au aunanga le sifongo le tai au fau I le aso ma le aso. E au fia I fo I ma le nei aso I le tātou whenga iai. Ma le tātou porkalame o le saafi o le Fai'oa. Nganga whaftai I la tōna langolango mai ala I utu whenangalo whaalia. Ia, ma le mafuta mai foi. Ia e ala I le tautua whaawau o le ni o nanga mo le atoa le nganga whaaftai. Le asasa whaiva ma se mau mau. O le uo ma mai la foi o le tangata o le sese.
a iei se tūlanga whapea ua se ei lea ua unanga le siufongo le tai fau se a leo se tala ua lau tau au auna ia wha mole wha mangaro mai ai anga le lele tua i tau o manga whai o le nei vai aso mori lau tau soifua Australia, New Zealand, Samoa ia i lau tau sa pati e pe ona tapena iai ia e te nane fwoi o i mātou i le nei e tunu ia i le whenga i ma le weekend ia ma whaalao fwoi o mātou Lotto ia wā le aso sa o lumana iai ia e te nane fwoi o mālo longa i le nipo ia tātou talo whaatasi le tua ina ia tola wapila na au angelu ia e leo ina lo tau soifua ma so mātou wola ia a o momoe ai malolonga o le nipo ia e mai le tua se lau tātou toi whei loa ia i le numanai ia pe a whina ngalo ia o ia au tau auna masani neu soifoina ma tuila epa e ma te whatou wha soifua atu ma ia Manuia Tele Samoa soifua